Ne uwẹ na wa ha kpaegbe vbe rrie vbe nọ, emwi rhọkpa. Baba, emwi rhọkpa, emwi rhọkpa. Ọ ma, deghẹ u ghi miẹn otọ emwi ne ọ wẹ nẹ, vbe ọghẹ de eva ye rre mẹ, u sẹ owo yọ, do gha re uvu ọghe ebe ẹre. Ide. Ọ rriọ wẹ, wẹ wa rrie akọn, wa rrie akọn na. Kiri, kiri, kiri. Kiri, kiri. Eko, eko, eko. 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 Eko, eko. Eko, evie. Eko, eko. Wa rrie akọn. Tama, tama. Ọmọ, I na wa rre emwi na na sọn. Ọmwa na wa ma kpe erha mwẹ yo. Ọ na wa rhie agege mwẹ obọ na, wa khu mwẹ khian uwu emwi na ni. Iye. Ẹnẹ kherhe. Ẹ wa ta. Ẹ u lẹ kherhe. I zẹ rhulẹ, rhulẹ, rhulẹ. Uwu emwi na ni ọ na je vbe ne emwi wa rhie mwẹ owẹ. Emwi wa rhie mwẹ owẹ ni mẹ wa de ni. Gie wa fian mwẹ, erha mwẹ de, erha wa rhan wa. Ne emwi na ẹ ma. Ọmwa akhuo ma khian vbe emwi na, emwi ne ọ ma. Ọse mwẹ, emwi a khama wẹ. Ọna emwi na na, emwi na dan nọ. Wa gha ghe emwi ru ne emwi dan ya sunu da wẹ. Ọghọ ni vbe Osanobua gie emwi sunu da. Ẹse o. Sẹ gie emwi sunu da mwẹ. Ha. Da emwi na ni, wa yi vbe na gho da wa gbọn. Vbene ọ ya sunu. Ẹn? I ghi yo rre na do gha ghe balebale. Ha, Osanobua wa dan o. Inu ẹghẹ wa mẹ te viẹ sẹ. Okhanmwẹ, Ivie ne zọmọ kọe, orhiọn mwẹ. Ẹ i viẹ. Ẹ i viẹ. Egbe gho mwẹ nẹ. Ẹghẹ wa ru wẹ ni mẹ je na, kí a dé. Ẹghẹ wa ru wẹ ni je na. Ọ wọ kpa egbe, vbene ọ ru wẹ je rre ni je, zẹ vbe ọdọ mwẹ. Ah, Osanobua. Osanobua, vbe a ru? I wa vbe avbe mọmọ, vbe avbe mọmọ ya kegbe. Imẹ wa vbe avbe mọmọ vbovbo. Imẹ wa, imẹ mọmọ egbe, imẹ vbe gba vbe kpa ye owa rre. Ọsẹ, ọsẹ. Osanobua, I wa. Ọsẹ, ọkhan mwẹ, ọkhan mwẹ. Ẹghosa la. Ẹghẹ na yọrọ owiẹ. Mẹ ọ te khẹke nọ i gha vian nian, zẹ vbe mẹ ọ rhie ruẹ ye owa. Mẹ vbe rẹn, irẹn sokpan ẹghẹ okpia la, ẹghẹ okhuo la, erha mwẹ gha gha ru wẹ ne imẹ ye la. Iran ma ru wẹ ne I ye na, wẹ wo nene mwẹ oja na khin. Wẹ wo. Ekhọe ruẹ ya wa ya nian. Sokpan ọkpa nọ zin egbe. Vbene I ka ta sin, Ẹghosa la. Osanobua ne ọ rhie ẹre yọ, ne a na miẹn wẹ ọ do rhie ẹre kua. Ọ rhie ne ọ ko yọ. Wẹ mwẹ tama wẹ na. Ma do biẹ ọmọ ni, ọ do gu ima dia. Ọ do rhie ne ima rhie eke nọ, ne a na miẹn wẹ a ta ẹmwẹ ima ne ọ ma. Zin egbe, Ẹghosa la. Deghẹ na, de nọ na, da na miẹn wẹ vbene ọ ya ye kua, a na miẹn wẹ ọ do de yọ, a do biẹ, ọ do gha uke. Kẹkẹ vbe ọ ye kua na, ẹdẹ ne ọ ma sẹ. Ẹmwẹ, ọda mwẹ, ọda mwẹ nẹ mwẹ, ọda mwẹ nẹ mwẹ, ọda mwẹ, ọda mwẹ, ọda mwẹ nẹ mwẹ. Ya khama wẹ ghẹ di mẹ ne ọdafẹn ruẹ, ọ ghi ta. Sokpan ọkpa nọ vbiẹ ye ruẹ. Ẹmwẹ, ọda mwẹ, Osanobua vbe ọghọ mwẹ. Igẹ ne I like egbe, igẹ ne I miẹn na. Ọ khẹke ne uwẹ ya gu mẹ ghọghọ wẹ igẹ ne I like. Ọtẹn mwẹ, ma tu wẹ egbe so, ma tu wẹ egbe wa wẹ mẹ. Ahian, ibi. E ma tu wẹ egbe wa wẹ mẹ. But, okay, ma guan ba nian, ovbi mẹ. I vbe guan nian, u vbe ya khian ọghẹ zọ. U ki ne erha lele, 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 rre wẹ na ghe ra ọ rrie. Wẹ egbe okhuo ni ya ru. Ighe wẹ, ah, uwẹ ye vbe uki na ya disturb mẹ. Ne imẹ a ghi mẹ ya mu ẹko sẹ, ye, ne imẹ ke a gu egẹsi guan. Iran ma khama mwẹ ẹdẹ wẹ iran gbe ọnọna, ọna wa kpa ẹmwẹ odẹ. But igẹ na, a wa, ikue ye họn. Igẹ na, ya mu sẹ unu. Ovbi iye mwẹ, ọtẹn mwẹ, emwi ne imẹ ru ne imẹ khama owẹ gbe, wẹ ne matter na ye na, wẹ ne imẹ ye o, ẹmwẹ uki ni, ya wẹ ne u rhie ekhọe vbọ. Wẹ ne ọ ye na ta, iye ẹghẹ ọmọ ekebe, ọmọ ewẹn, ọmọ ose, ọsokhuo, wẹ ne ekpia ya gualọ ẹre yi. But wẹ ne I ka tama ruẹ ban, u ka rẹn, erha ọ lele ni so ni san ni san. De erha gha rrie, ọ ma gi mẹ rẹn. So wẹ ne imẹ ye vbe ọmọ imẹ o, imẹ na vbe a wẹ, ya khama wẹ, rhie orhiọn ye evba rre. Ne u rhie ekhọe ye evba rre, ne u gualọ okhuo ọvbehe. Igesi bun vbe ẹvbo na nian, ọ rẹn ne uki, uki, uki ne rẹrẹ, rẹrẹ, rẹrẹ ni na. Ọni wẹ I ya ya oyi. Igẹ ni, ọ must ku imẹ. Ma ghẹ. Ọ must ku imẹ, ọ ma ku imẹ. Iyo khian ba ẹre. Ọ ma, mẹ ka ru na ba wẹ kere, ma ke fua gua ba. So, my brother, emwi ne imẹ ye gbe nẹ, mẹ ye gbe nẹ o. Emwi ne imẹ ta na na, ẹ, ma kha ghẹ mwẹ. Erriọ mwẹ wẹ dẹlegbe wa je, wo nu fiẹ werriẹ. I ka ma gbe na wẹ I ka ru calculation ba. Ẹ fẹ ko calculate ma. Ibudẹ ne a wa rhie nuẹn, zẹ vbe ọtẹn, kevbe ọse, kevbe iyọmwa, gualọ ọmọ okhuo ọvbehe ne u si uki a ẹre. Ọfo, ọ ma na, uwẹ danmwẹ ne imẹ ta, mẹ a rhie ẹghẹ ne uwẹ. Mẹ a rhie ẹghẹ ne uwẹ. Ah. Ẹ, mama gbe iwe tota. Uwẹ ya rhie ẹghẹ nuẹn, mẹ ti talọ. Ah. Ọmọ ne uwa khian, uwa khian. I si ẹe. Ẹvbo ne I ya si ẹe, ahọ ni ra lele ọnii sọnii, ẹghẹ ne ima ku imẹ, I ya gualọ emwi yọ, I wu emwi, I wu emwi yọ. Ọghomwẹ. Ọghomwẹ. Nẹmẹ. Wa wi. Ya, ya mu na, eh. Ya khe ni do a rrie. Store. Ugbẹ. Ya le evbare, ne milk na rrie store, ya rrie store, vbene I wa gia gbe ukpọn ye otọ. Ẹo, ẹo, ẹo. Ohẹn gbe tuẹ. Ohẹn gbe tuẹ. Ha? Wẹ a do vbenian na, orhiọn imẹ sotọ. Ha? Wa, vbene u khian ru evbare ni, u ru evbare, u la owa. Ọ wa rrie store. Iwinna store mu wẹ na. Ọ ma khẹke, I khama, ma khẹke ne uwẹ gha, I lẹ yo lere na nua, I stress egbe uẹ. Ọ gberra wa ladian, u khuẹ, u le evbare, u la owa, u ya relax. Ha? Nani, irẹn emwi ta. Sokpan ya ma wa ru owa, ya vbe ru owa vbe do aro yo. Ẹ na te wẹ ne I gha rrie store. Wẹ, lare. Owu yo. Wẹ mẹ tama. Mọ ọdafẹn. Emwi ne ọ ma, ẹ i gualọ nuẹn. U wẹ rrie store, u gha. Uwẹ vbe ta na. Wa lele evbare nẹ. Rhie, rre na re, wa ye ne u ya lo vbiẹ. Ma, ẹ i je stop. Uwẹ vbe mu ya wu dọ. Ẹmẹtin iran khu igho ne iran khu obọ nọkpa, ẹ de yọ, zin egbe, ne egbe wẹ de yọ. Uwẹ vbe ta. Zin egbe, uwẹ a, uwẹ a. Sabọ, sabọ, wẹ. Ne a gu wẹ wọ. Ọma, ọ ye vbe ne ọ ma ka na, a dẹgbe vbe ya ẹre ọvbe ọvbe. Mẹ ne ọ wẹ ne uwẹ tota wa, ọ wẹ ma ri. Ide ni wẹ sabọ lẹ na, ne a gu wẹ wọ, mẹ ko tota ma. Ọma, imu sẹ ye vba ni gu vbe ra, ma ge ha. Ọma. Okay. Okay. Ọmọ, oje mi, mẹ na ghẹ ghi khian nẹ vbe yan na, ọ vbe wa rhie mwẹ. Wẹ mẹ wẹ ma ye sẹ ọvbokhan na. Ẹyẹn ghi ma yo, sokpan ọkpa nọ, mẹ ke mwẹ ke akpolo. Te kpolo ne na ne ye ko akpa ite de kẹ. Ma jẹ ya sẹtin mudia khẹ wẹ rhunmwuda mọ kie sẹ ma da vbe sa mẹ. Iya, vbe a ghi do sẹ yi, ne ma sẹ evba. Wọn ghi ma wẹ ọkpa mobọ die story ma. Madam nọ na, ẹrerere. Ọ ma zabọ ya wẹ mwẹ, mudia khẹ wẹ. Ọ ma, vbene I hẹn ya kpolo vbe iyeke uwa na, wẹ wa kpokpan ne ọ rre uwa la. Ne ọ khian mẹ kẹ na kẹ na koko wa khian. Ovbi ẹmwẹ fe, la tobọ wẹ ya wẹ mwẹ, ya mudia khẹ wẹ emwa na. Ọkpa ni kpe, la khian wẹ do. Ọ ma do ka vbe. Zẹgiẹ o. Ah, I wa wọ mwẹ etẹn mwẹ. Ah, I wa wọ mwẹ etẹn mwẹ. Ma mudia khẹ eba ni, a wọ ọse dan hin. Na zabọ o, madam. Kugba kẹghe ne uwẹ ya gberra okhuo ima, I wa ghi ruẹ. Ẹmwẹ wẹ ye mwẹ. I ho ne iran zẹ ọse, ne u gha gba khian mwẹ. Osa, ẹ tete rọvwọn orhiọn. Ọ wa rọvwọn orhiọn kakabọ. Emwi ne I ya ghe, erha mwẹ ọ emwi ne I ya ghe. Erha mwẹ ọ wa ọlọghọmwa ni wa mwẹ vbe ẹdagbọn mwẹ. Erha mwẹ nọ, ẹ tete rọvwọn orhiọn. Ẹ o, mudia nẹ o, erha uwẹ. Ọ wẹ ne u ghẹ mwẹ ọdọ abi ọ wẹ ne u gha mwẹ gba khian? Imẹ ne erha mwẹ, sokpan ọkpa nọ ya miẹn ẹvbo ne u la ghwoghwo, ne u gbẹn egbe mẹ, ne u gbẹn egbe mẹ, ne u do de ifi ne erha mwẹ khuẹn, la ghwoghwo. Ah, ah. Ifi ne erha khuẹn. Erha, erha. I no understand. Ọ ma. A ye miẹn vbe ẹdẹ ọvbehe. Baba. Uwẹ rre na. Baba, sunu. Ẹ kua vbe uwu otọ na. Baba, I ka je nene ukpọn jo na. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ o. Wẹ, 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 ẹ kua, ẹ. U ka yọ ẹjo. Baba, I ka yọ ẹjo nian. Ọna ne kua wẹ na wa vbe otọ na. Ẹ ma. Uki wa fi ẹwe rrie. Baba, I fi ẹwe rrie. I khian kpa na ye ya late ban. Eh? U khian vbe lele vbe a khian. Ọna ta na, a wa gha tie panpan, a wa rhie emwi rrọọ. A ghi rhie ẹghẹ nene nian, epapa popo, epapa popo, epapa popo, ọ ghi ta. Mẹ khan wẹ ghe, unu ghi kẹ evbare ẹko ẹvbo nẹ. Baba, sẹ mẹ ne u gu mwẹ a khian, tu khian vbe lele mwẹ. Eh? Ẹ o, dọ vbene a na lele uwẹ ne ọ rrọọ nọ. Imẹ ba bu uwẹ sin, wẹ ghi rre egbe, I bẹghe uyo iwu na wẹ, wẹ ko mu egbe nẹ. Ọ vbe yi mẹ giẹgiẹ vbe rhie ẹwu yọ. Ẹ ọ vbe ni lele wẹ na rhie ẹwu yọ a? Baba, ẹ lele mwẹ. Ẹ lele mwẹ. Ne I ya suẹn iwinna na. Ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe, ọ ya lele mwẹ. Levba sẹ vbe rhunmwuda na la ye evba nẹ. Gi mẹ ọkpa tobọ mwẹ a khian. Ẹ o, u ma na rẹn vbene u Moses ẹre na ma. Eni bokun khiọkhọkhọ nuẹ, u gele mose. Tẹghe ma ma khama wẹ gu mose, mẹ tobọ imẹ ne ọ bi wẹ gu mose. Ọna nia, ẹdọ yi mẹ sẹ uwẹ yo sẹ uwẹ rre vbene ovbi Osasu mẹ. mẹ vbe. Ọre nọ wẹ avbe ikpia ni rre ẹvbo na na, vbene uwa miẹn iran ni, iran dẹn ne iran rhie ne obọ, iran gha miẹn opportunity. Eke ne ọ ke iran ke iran na da ẹre yọ. Ọna nian, ne I na, wa rhie yi. Baba, gu mwẹ rrie iwinna. Ẹ, kíákíá nian, lare. Baba, ẹ lele mẹ o. Baba, ẹ lele mwẹ, ẹ lele mwẹ. Uki, avbe ne egbe ọta, de na lele, uki mẹ ghi na te gbọ ne ima. Ya mu. Nene. Ọkpa wa tota yi. Wo mẹ. Ive ni. Oye se. Ẹ wa bẹ, ugba wẹ wa eki. Aye rẹ wa. Wẹ so. Koyo. Iyo. Oye mẹ. Oye se na mẹ. Bọ. Emi do wẹ ni tama wẹ. Mẹ ke do rre a die wa ru owa. A levba sẹ evba, I vbe gia gie ukpọn, ọ gha vbe customers ye otọ vbe store. I vbe kpẹsẹ ne ẹvbo ba, I te ọnii vbe suẹn iwinna, I vbe ya. Iwinna na wa họn ruẹn, store wa họn ruẹn wẹ, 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 wẹ. Ọ ma, I dobọ rrọọ, mẹ te vbe zọ emwi ruẹ, u vbe tota ọmwa sẹ, ne u ya suẹn store. Vbene u vbe ta rre na, I kue yọ, I dobọ rrọọ. Sokpan ọkpa nọ, ẹwaẹn wan, ẹtu a gbe ru emwi, ẹtu a gbe ru emwi, iwinna ne u ma tie usẹ a, ẹdẹ a ye egbe, u ke ẹdẹrriọ vbe sunu. Ọ ghi ma iwinna iwinna na fo nẹ na, evba kha rrọọ, evba ni gbe ya na do a miẹn. Ka bọ wẹ mẹ wẹ gbe. Wẹ wẹ yẹn ghi mẹ vbe wẹ mẹ gbe. Osanobua, ma do biẹ. Ẹ o, wẹ kue gbe ugba o mẹ, vbene imẹ ghọ wẹ. Ọdafẹn mwẹ ne uwa. Vbe ovbi ima khian ye. Ọ mose gbe. Osanobua gbe mwẹ rhue na, gbe ima rhue na. Wa vbe suẹn, ẹn, wa vbe suẹn. Ọ ma, emwi ya de yọ, emwi ya de yọ. Wẹ se na. Ẹ go mẹ. Wẹ se na. Orhiọn mwẹ. Ọ ma, wẹ ya mu egbe. I ke mu egbe. I ho ni lẹ evbare ne uwa re vbe van ye otọ. Ọghẹdẹ ma, ọghẹdẹ wa hin ogia ye ofigbọn. Egbe ne uwa re na. Vberriọ. Ẹgbẹ ọghẹdẹ ni bun gbe eva, eva sẹ. Eri wẹ eva eha. Irẹn vbe ne ẹko wẹ ye. Eva van nọ, eva. Irẹn vbe ne ẹko wẹ ye. Ẹ khian u ghi de ni do mu ni ye mwẹ. Ide o, na mwẹ. Osanobua, okhuo ne u ya wẹ mwẹ na, okhuo esi, orhiọn mwẹ, sokpan ọkpa nọ lahọ baba, oya na ne ọ rhie ima na, do ke ima ẹre lahọ. Ne agbọn vbe do gu mwẹ ghọghọ, a do ke ibato ghọghọ, a ke yọ ọmọ ne oro. I ma vbe ne kere khian ye. Hi. Madam. Madam. Arẹlẹ, ah, Uki. Urene. Kọ. Egbe ya vbe ye. Wa mose vbe na. Mo ghi na tie wẹ na wa gha rrie store ne u ladian, ọ miẹn ke na rhie sẹn. I khian rherhe rrie store vbe nẹ, wa mwẹ emwi ne ọ bu ne I khian vbe owa. Ukpolo, u gha rre ja mwẹ vbe and ukpọn ni ni sẹ kẹ vbe nodẹ. U gu mwẹ viọ ladian vbe eke ne I viọ yi so that ya rre. Miẹn ke na sẹfu. Customer wẹ iran do mu. Iran ma. Uwọn? Iran ma. Kọ. Erha na, ne erha ma na sẹ uwẹ vbe na vbe ọ khin? Ẹmwẹ rhọkpa, ọ sẹ mwẹ sẹ ọdọ na wẹ. Ọ sẹ uwẹ sẹ, ya ẹmwẹ mẹ, ẹ wẹ khian ti wa si uwẹ vberriọ nene ọkpa wa khian yo khian. Wẹ sẹ ma, khian zẹ kpẹ. Ọma. U rere rre o. Ẹ ya rre ban. Kọ. Uki, Uki, wẹ vbe ghi mẹ, irẹn ke gu wẹ guan. Eh? U vbe rre ehọ mẹ ta yi. Vbọzẹ? Ghẹ ne I khama ruẹ. Ugu mwẹ guan na, ẹ te ma, ọ wa ma. Sokpan ọkpa nọ, eke ne u khian kurhie na, eke ne u kurhie na, ọnii khian emwi ne ọ ma ye. Ya wa khama ruẹ wẹ ne u la ghọghọ, ne u wa ẹwẹrẹ vbe ma ta na. Ẹwẹrẹ vbe na, eh? Rhunmwuda erha mwẹ, rhunmwuda te erha mwẹ te ọ wa gbe ua, te ọ gbe ua. Erha gbe ua. Aunty, sokpan mẹ wẹ emwi wẹ. Ọ ye ne imẹ ta na, ẹ la wẹ rọ. Ọ ye na miẹn te emwi ka gbe wẹ ne khian wẹ rọ. I wẹ erha mwẹ kue. Ya gualọ okhuo vbe emọ ọkpa rre ẹvbo na. Lasẹ mwẹ, ọni sẹ. Ọ ma, vbe a na ẹmwẹ na wẹ, wẹ kue ye lahọ. Ọ ma, a miẹn egbe. Wa kue ye the hard way. Wọn? Okay. Baba. Emwi ne I tie ruẹ ba na. I wẹ ne I khama ruẹ wẹ emwi ya ghe fi werriẹ. Ovbi ne ghẹ de nẹ na gha nọ, wẹ ghe Atikẹ ru, a na tie mwẹ. Vbe ọ ghi vbe sunu na, afianma keghi gha fian mwẹ. I gha yo ghe ẹre na wẹ, emwi ya do ukhu ọmwa ba, ẹna gha khian. I sẹ evba owe na wẹ, iran mu ukpa mu werriẹ ghẹ, ne I do gha ru emwi na si security ne I ya gba ọghe ẹvbo na, rhunmwuda avbe oya ẹwe vbe hia, avbe oya ọkhọ, iran wẹ ne I do gha gba ọghe. I na wẹ, ah, wa ghi wa lẹ ẹvbo ima na hia fẹfẹfẹ, wa lo owe yọ, wa lo owe rre. Mẹ na kpa wa ghi wa miẹn wẹ ne ọ do gha gba ọghe ẹvbo ima na rhie ikuo yi ne iran ra. Iran wẹ, ẹn, ne imẹ na ka ye sẹ ogia ni, irẹn obẹlẹ na lẹ oyi ẹre. Iran na wẹ, ọ ma, italẹ mwẹ i rrọọ. Italẹ mwẹ rrọọ. Baba, adagha ni nọ, ẹ te iran khian vbe Osa. Iran khian vbe Osa nian, ọ ma nian. Ẹhẹn. Ah, a wa vbe Osa nọkhua. I wẹ te wẹ ọghọ ẹre nọ. I wa, iran zẹ igho mẹ ne I ya zẹ ye sẹ ogia. I na do gha ghọghọ ẹre nian. Iran gha mwẹ Osa o. Ẹ wẹ ne I khama ruẹ. Na do miẹn ugbẹn soso wa vbe ota kpa, ọ ma do evba mwẹ. Ẹ na i tie mwẹ ban wẹ, emwi ne I wẹ ne iran dẹlẹ, avbe torch vbe ya, iran wẹ iran dẹlẹ ọre nẹ. Nọ wẹ ọ ma, talẹ mwẹ rrọọ. Baba, iwinna ne ọ ma nọ. Fian mẹ rrọọ. Ọ ma. Iyẹn o, vbe ọkpa khian ghi gha vbiẹ owa nian. Ẹ, ovbi a ye na. Ẹghẹ ne I wa vbe ya miẹn ọse mwẹ ni ghe gia mwẹ ni. Ọtẹn mwẹ ghi nọ nian, mẹ ghi mẹ te ọse. Uwẹ, ẹ o, vbe iyeke Guinness ra si evba, a gha rre isi ọ. Uwẹ, e ya ma, e ya ma, mẹ a kpa wa na rre ba, mẹ a tie uwẹ. Izẹgiẹ wa guẹ guan, mẹ eso ni ma wa vbe discuss evba. E ya ma. Ẹ o, e ya ma, e ya ma. Mẹ a tie uwẹ ba. Ẹhẹn, ọtẹn, how far na? Edian vbe ye. Ẹmwẹ ukinu gha khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ, wẹ i vbe khian, wẹ i khian sẹ vbọ. Ovbi mwẹ, ne wa tie ẹre. Ugẹ ni ọ te vbe like mwẹ. Emwi wa toast ẹre. Ọ na wẹ, ọ wẹ te iran te kue. Ọ wẹ erha iran wa rhunmwuda ne ọ ru. A tie, a tie. A tie na, a na tie na, a tie na, a tie na ne uwẹ ta na. Mẹ ma ka khama uwẹ ne uwẹ rhie obọ yi vbe ẹvbo uki ni. Ovbi ye wẹ a danmwẹ ọmwa gu ẹguọn gbẹ so. Ibiẹka ikhuo, iran vuọn ẹvbo na, iran vuọn ẹre na. Wa na mobọ miẹn ighẹ ẹvbo uki na, uwẹ gie uwẹ rhie obọ yi vbọ. Ẹ o danmwẹ họ. Imama na ru egẹ ni vbe ẹvbo na, a hin gha wu ẹre. Okay, ne ọ i mu emwi ẹkpa rrie community ọvbehe ne iran ya vọlọ odọ. Ọnii eke ne uwẹ na ye get ẹre wrong na. Evba ne uwẹ na ye miss ẹre na, ovbi ye. Ọ kpẹẹ ne I ke khama na wẹ, ẹmwẹ uki, rhie obọ yi. Ọvbokhan ibiẹka ne ọ wa wan dee, Ọvbokhan okhuo ne uwa wan dee. Erha wa lele lisan, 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 lisan. Ọ laghe diẹn rẹ lele, ọ laghe diẹn rẹ lele. Wẹ egbe okhuo ni ya ru. Egbe okhuo ni ọ wu rhie ẹghẹ ne u gualọ okhuo vbe. Mẹ ma need okhuo vbe. Rẹn mẹ gualọ. Wan, mẹ ma need okhuo vbe vbe ẹvbo na. Rẹn mẹ wa gualọ. Rhunmwuda wẹ, ọmọ na kue ye lahọ. Iran vbe miẹn na. Wẹ ne imẹ i do ya ghe matter na rẹn na. Because ọ ye vbe iro na wẹ ne imẹ i ya ghe na, ọ ye mẹ ma sure ghi mẹ a do ya miẹn uwẹ, because ọ ye te uwẹ ho ne uwẹ ya gualọ ghi mẹ vbọ. Rhunmwuda, I gu uwẹ guan nẹ, ọmọ okhuo ne erha lele onisan onisan ẹghẹ ye ẹghẹ ya. Uwẹ i miẹn vbe egbe ẹre, erha wẹ irẹn kue ne u rhie ẹre, wẹ ghi rhie ẹghẹ ne u gualọ ibiẹka ikhuo vbe, ibiẹka ikhuo ma vuẹ ẹvbo na. Wẹ na na miẹn irẹn wẹ irẹn kue ye lahọ, na miẹn. Emwi ọ vbe miẹn a wẹ irẹn. Ọ ma wẹ, since ne imẹ ta rhọkpa ẹ la wẹ ru, ẹ la wẹ họ, wa miẹn eba na, I ka rre uviẹn ban, ya rre egbe tie ọmwa ne ọ tie mwẹ werriegbe, ne I wẹ ọghọ mwẹ sẹ odaro, ma miẹn egbe, a miẹn egbe wa sẹ ọghe okhuo ni vbe odaro. Ebe bushmeat vbe owa. Awo, awo, awo. Ebe bushmeat ne ẹvbo obọ vbọ, ma miẹn egbe vbe ọ zẹkpẹ. Iyọ wa sẹ vberriọ. Sẹ vberriọ nẹ o. Ma miẹn egbe o. Wẹ ne wọrẹ. Okay. Okay. Vbene imẹ i ru wẹ sẹ, I ma wu ku, wa miẹn. Ozẹ. Ovbi iye. Ẹghẹ ne a khama wẹ na. Danmwehọ. Ekhọe mwẹ wa gu mwẹ zẹ iro dan. Iro dan. Da uki emwi a ruẹ. Ọ mẹ vbe uwẹ gha họn. Ekhọe mwẹ khian gu mwẹ ku iku ne ọ ma. Mudia o, mudia, mudia. Ọ mwẹ emwi sunu ta ne imẹ, ọ ma la mwẹ rere ẹse. Ekhọe wẹ, vbe uwẹ zẹ iro dan, a wẹ ghi ya họn, wẹ ya mu yọ. Uwẹ na ọnii wẹ khama mẹ na. I wẹ ne I do khama wẹ ye otọ. Ẹ do uhunmwu wa khuẹ. Uwẹ wẹ I ka ya ha wẹ họ nẹ. Wẹ na mobọ khin na, de nọ ekhọe wẹ gu wẹ zẹ iro dan na. Ya rre bẹre. Iyo! Wa mu ya gha. U ya mu ki ya. Ya wa sọ wẹ. Aho! Ovbi iye. Obọ mwẹ zẹdẹ rrọọ ni, obọ mwẹ rrọọ, mẹ ye ọyan emwi na tie amokhuo yaka, obọ mwẹ rrọọ. Mẹ wẹ. Ẹ khian vbe a ghọghọ yọ. Ọ ya mwẹ wẹ ne I ka do khama wẹ nẹ, because mẹ vbe ne uwẹ dee. Mudia o, ọ rhirhi ma gbe kuọ wẹ, ọ ma vbe mu wẹ, ọ na bu miẹn a die owa, wa khama mwẹ wẹ, wa ya fan ruẹ. Wa ya mu ya gha. Ẹ o, ẹ te a fan ruẹ. Uwẹ i wẹ ne uwa wẹ na. Ẹ te mẹ a fan ruẹ. Ya wa mu, I ya mu ya gha. Iya, ife kpọmọ wẹ ye ta na. Wa mu ya gha, wa fan ruẹ. Wẹ, ọ na lovbiẹ na, wẹ te fan ruẹ. Ẹ, ọ na, I ya wa tẹn mu, I wa kpada. Ya wa mu ẹvbo ni wiẹ, ya wa dada. I wa dada mu kpa. I ta oghe te ma khin o, mẹ do aro ẹ na wẹ ẹki, ne ọ hẹ gi mẹ do, wẹ duẹ. Ovbi iye, ọ vbe khama wẹ o, I wa vbe ye opportunity na ya khama wẹ. Mẹ a travel vbe na khuẹ, mẹ rhie Ẹdo. Vbọ ghe nọ khin vbọ? I wẹ rhie Ẹdo, ọ vbe mẹ sẹ ne a vbe ya ru vbe Ẹdo. Obọ mwẹ wẹ nẹ ẹ rrọọ o. I na vbe ye ya họn, obọ mwẹ wẹ nẹ ẹ ye rrọọ. Ẹ mẹ ọ vbe sunu, I mwẹ obọ wọ, I mwẹ owẹ wọ. Emwi rhọkpa ne u rhirhi miẹn, u ya wegbe o. Itọ ọghe mwẹ nẹ o, wa ru nẹ, wa rrie owa, mẹ la owa. A miẹn egbe o, ovbi iye. Ẹ o. La owa o. Ozẹ. Ẹ o, ne uwẹ do ya gu mwẹ plan nẹ, vbene u ya gu mwẹ mu ẹgie na, ne u rhan wẹ, ne I la wẹ. U na khian kpasẹ mwẹ. Ẹ, okay, mẹ mwẹ owa nian. Ẹ o, I'm homeless. Eh? I'm homeless. I mwẹ owa, ọma. Ẹ wẹ ne mẹ do a rrie owa, 'cause emwa na ka owa na ma wẹ. Vbene u ka tama wẹ ọ ru, ọ tuẹ, ọma na ma kie ugiegbe. Everybody is dozing his own. Kai! Ije, ije. Ah, wa fi mẹ. Komi. Ọ ye na. Yeah. U vbe suẹn nẹ. U vbe suẹn nẹ. Wa vbe viọ ẹbo la ua. Vbe ọ ye nẹ? Ọna emwi ne ọ wa ye uwẹ viẹ, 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 viẹ na. Uwẹ i mianmian ma eva, ọ rrọọ eke. Eo, agbọn mẹ ye na, egbe vbọ mwẹ, egbe vbọ mwẹ, egbe vbọ mwẹ o. Ẹo, ẹo, eve na ne uwẹ viẹ na, ọ khian rhie ne ọmọ gie. Imẹ ke ne I khian jo, ima ukhunmwu ne I khian re, mẹ ne I khian ya tama Osanobua, vbe ọ ghẹ mwẹ, wẹ ghẹ mwẹ sẹ nẹ ne ọ ghọghọ mwẹ mẹ, egbe vbọ mwẹ dẹ. Danmwehọ, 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 danmwehọ. Mẹ ma rẹn ọghọmwa vbe I ma rẹn eke ne uwa na ya rrie ukhunmwu, ọ gberra a ye hospital. Kakevbe a mu emwi ya ye Osanobua obọ, zin egbe ọvbokhan. Zin egbe, ma biẹ. Ma biẹ, ma biẹ, u tama mwẹ. U tama mwẹ. Ma biẹ, ma biẹ, dede ne ọ ghi. Okay, ne imẹ gha iso ẹre na, de ne imẹ gha ya ta wẹ ọdafẹn imẹ uwẹ ghi hẹ? Ne I ya ta emwi vbo na, I ghi ya ma agbọn ẹre wẹ ọdafẹn mwẹ gele nọ. Ọmọ ẹrọ, ẹsoso ẹrọ, egbe wo mwẹ, egbe wo mwẹ, egbe wo mwẹ. Egbe wo mwẹ. Egbe wo mwẹ nẹ. Egbe wo mwẹ nẹ. Ọsẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ghẹ viẹ. Uwẹ viẹ na nẹ, ekhu imẹ ya wa, orhiọn mwẹ ya wa kẹlẹ. Ẹ i viẹ. Osanobua wẹ mẹ. Ọni. Osanobua wẹ, Osanobua wẹ. Sirri oko. Imẹ wa mọ a. I wa mọ a. I ma wa mọ. Orhiọn mwẹ wẹ ghi wẹ mẹ wẹ. I ma unu sẹ ni a, I ma ni do miẹn emwi ọkpa nọ ya sẹ ọsọ ni ma vbe wẹ. Isu. I ma unu sẹ ni a, I ni biẹ nuẹn, I ni biẹ nuẹn. I ni biẹ nuẹn ọmọ mwẹ. Isu ẹ, uwẹ vbe tọ. Ma ẹ wẹ, I ma rẹn ọmọ egbe sota. Osanobua ne ọ wẹ na na, ne ọ wẹ ne Josẹf, ọ wẹ ne ima eva. Ẹnọ rere wẹ. Ẹnọ rere wẹ. Ẹnọ rere wẹ. Ẹnọ rere wẹ, agbọn gie mwẹ nẹ. Agbọn gie mwẹ nẹ wẹ la. Lahọ, ẹki mwẹ ku ye otọ o. U ye ẹre. Ọmọ na, ya yo. Ya yo. Ẹhẹn, baba. Emwa vbe emwi ne ọ ya khọ biẹ vbe, a vbe touch the I ka khama ruẹ. Iran wẹ ne iran rẹn ghi gele kpa vbe owa rre. Avbe osisi mwẹ, touch vbe emwi ya, ọ pia ne iran dẹ mẹ vbe ẹvbo. Iran wẹ I gha viọ ye owa ọdiọn. Te I na ya viọ vbe owa ọdiọn wẹ, iran ghi hẹn wẹ, I mu egbe iwinna, I lele yo. Vbe ọ gu mwẹ vbe owa, mẹ sẹ kpa vbe owa rre, I wi yi iwinna. Ẹn ne ovbi mwẹ la kuro. Ọma. Vbene ẹdẹ ọvbehe ye, vbene I kpa ni. Uwẹ, alo, Madoko. Baba, uwẹ vberriọ. Ọma khian dugbe mwẹ. Uki, vbọ sunu re? Ẹ? Uki, ẹ i gbe uwẹ na, wẹ a viẹ ba na. Uki. Ọmwa wua. Uki, erha o. Wẹ gu imẹ guan, vbọ sunu na? I ke nọ wẹ ọta sẹ eveve eveve ọ viẹ, Uki, vbọ i sẹ vbe ye uwẹ egbe na nian? Uki. U te vbe ọgban je, a ma wẹ ẹbọ vbe ọ rrie owa. Uki, vbọ i ru uwẹ na nian, vbọ sẹ vbe ye uwẹ egbe na? Okay. Okay. Mẹ ma like egbe uyinmwẹ ne u yin na o. Do vbe ọkhan kherhe ọ yin vbene uwẹ yin na si nian. I gu ọbi ya ọnẹ. Eh? Okay, wẹ i so ba na nian. Ọmọmọ wẹ khin ne sẹtin te ẹmwẹ ne ọ ru wẹ vbe unu. Okay. Sẹtin do ma fe rhan ba mwẹ wẹ o. Ne ọ yẹn wẹ uhunmwu, ọ rhie otọ nẹ wa wa gu mwẹ guan. Ha. Okay, vbe ọ i gbe uwẹ na ne ọ ma gu uwẹ ta ladian na? Eh? Agbọn wẹ ye na nia? Uki. Ọ ma ọ sua ye. Ah, iye, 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 damwẹ, damwẹ o, damwẹ o. Iye, obọ damwẹ, obọ damwẹ. Iye, iye o, iye, iye o, iye, iye, iye o. Obọ damwẹ. Iye, iye, iye. Ọ rhiọ mwẹ o. Iwu. Iye. Iwu. Iye. Iye. Oh God. Ah! Vbene a ya khuan ọbalọ, ọbalọ na ghi o. Ọbalọ na ghi. Ọbalọ na ghi, nene, ọbalọ na ghi o. Iye, iye, iye. Vbene I ya ji mwẹ o, vbene I ya ji mwẹ o. Vbene I ya de o. Vbene I ya ji mwẹ o. Ah. Iye, iye, iye. Ọbalọ. Eo. Ọbalọ mọ, ọbalọ mọ. Ọmọ Adamu. Ogun mi na mu ẹvbo nian. Agbọn mẹ ye na na ẹmwẹ, agbọn mẹ ye na. Dọlọ ọkpa ni mẹ ghi wẹ emwi vbe ẹvbo na na, egbe erha mwẹ ye mwẹ, egbe iye mwẹ ye mwẹ, ni mẹ ghi ru khọ. Ra eke ni mẹ na vbe ọdọ nọ ni mẹ ru khọ nọ ghi ya agbọn ya lọghọ mwẹ. Wẹ ne I ya wa ya agbọn lọghọ mwẹ, ne I ya ya agbọn lọghọ mwẹ, emọ ne Osanobua viọ mẹ. Emọ ne Osanobua wa dia agbọn nọ rre ku imẹ nẹ, I ya gbele ya vbe obọ. Ọ ghi gha la isagiẹn rrie, egbe wọ mwẹ nẹ mwẹ. Gie họn ẹmwẹ. Egbe wọ mwẹ. Gie họn ẹmwẹ. Gie họn ẹmwẹ, muẹ, muẹ, azẹn ne u ma rẹn. Mu kẹkẹ ne ọ viọ uvian mwẹ na. Iwe ne ọ gie ẹmwẹ ọ ye so. Wọ rhie lele ọbalọ, wọ rhie lele ọbalọ. Ọna a so ma vbe idunmwẹ na ọ gbo. Ima wa ni ọ fẹ do. Ima wa ni wẹ emwi o, ima wa ni wẹ emwi, egbe erha mwẹ ye mwẹ, egbe iye mwẹ ye, kene I la vbe obọ dọlọ, ekene I na winna nọ, udu na nọ, wa ya bọ mwẹ ne uwa sẹ vbe a re ẹko mwẹ na, ne ọ bọ si ẹko mwẹ na ya. Wa ya bọ mwẹ o. Bọ mwẹ, wẹ gie ogie ọha mwẹ. Egbe wọ mwẹ na mwẹ. Egbe wọ mwẹ, na mwẹ egbe wọ mwẹ. Wa sọ fo na mwẹ egbe wọ mwẹ. Gu mwẹ sọ, gu mwẹ fi egbe mwẹ. Gu mwẹ fi egbe mwẹ, ghẹ gu egbe mwẹ mu mwẹ. Egbe mwẹ mu mwẹ. Emwa ya mẹ mẹ ni ma ni ya gba sọ tutu vbi e ya biẹlẹ lẹ. E ya biẹlẹ mu ya egbe ọkọ mwẹ khian ọvbe. Ọ khian ọvbe, ọ khian ọvbe, gu mwẹ sọ. Gu mwẹ sọ egbe mwẹ o. Gu mwẹ sọ egbe mwẹ. Gu mwẹ sọ egbe mwẹ. U na kpasẹ vbiẹ, u na kpasẹ vbiẹ, u na kpasẹ vbiẹ. Na mwẹ o, na kede ni, na kede kede. Na mwẹ bu mwẹ rre o. Nu mwẹ ke do rhie vbe a rre, do rhie vbe a rre. Ẹko mwẹ na do ya mu ọmọ o, ẹko mwẹ na i lọ mu ọmọ. Na mwẹ bu mwẹ rre. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Na mwẹ. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. wa gbọ. Imẹ ni wa gbọ. Ihọn wo wa orhiọn ma sọtọ. Imẹ ni wa gbọ ẹ o. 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 Egbe o, ọmọ. Wẹ ni a sẹ ya o. Wẹ ni a sẹ ya e ni biẹ mu biẹ gbe. Egbe o. Aho, Osanobua ka kpa mwẹ. Wa vbe ya rhie iyobọ ne unu. Ọtẹn mwẹ ye oyi, gu wẹ sẹ. Nẹmwẹ, I wẹ iye na. I wẹ, ne I rhie yọ vbenian na wẹ, okhian ne imẹ ti biẹ ẹghẹ ye. Irẹn wẹ emwi ọkpa rrọọ ne Osanobua ti ru. Irẹn ti ta na wẹ, isikhabẹ ẹtin ma, irẹn ghi gha ma. Sokpan, ne a ye na ẹghẹ khian, u ghi ọmọmọ. I ra te zọ ẹvbo ne u gualọ okhuo vbe rrie. Shut up your mouth. Shut up your mouth. I te tọghe mwẹ nẹ, I te ho ne u gualọ okhuo vbe rrie nẹ mwẹ. Yo, baba, vbe na khuẹn emwi na? Vbe na khuẹn emwi na? Eh? Vbe a wa gbọn ẹre? De emwi ne I wa gbọn ẹre, baba, mẹ ne ovbi amimi? Ẹvbo dọmwa ne imẹ wẹ emwi dan ne ọ wa yin uyinmwẹ atọsi na da mẹ na, baba. Dọmwa ne I wẹ emwi. Eo, baba. Hey. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya. Vbene ya khuẹn emwi na. Osanobua na, baba, do miẹn mwẹ eva. Do miẹn mwẹ eva. Eo, mama. Eo, dọmwa ne I khian ni miẹn wẹ ẹghẹ na. Ikue gie otọ na ladian. Baba, ikue ne a tama. Ikue ne a tama o, dọmwa ne a tama baba. Iyẹn owiẹghẹ, iyẹn owiẹghẹ. Dọmwa ne a nọ na ma o. Dọmwa ne a ta na ma. Baba. Okay. Wẹ nọ wa. Okay. Ọmọ. Te a gualọ wẹ bẹẹ. Wa ni ko. Ah, ah. Ọ sunu. Eh? A wẹ dede ma mu. Uwẹ viẹ. Ẹ, ọ viẹ. Okay. Ọ vbe suẹn viẹ ne vbe ọ sunu. Ẹ ti viẹ. I viẹ, ẹ vbe rhọkpa. Vbe ọ sunu ye, uwẹ viẹ a? Emwi ne te rre wẹ egbe sunu. Wẹ egbe sunu. De emwi nọ ni khin? U ghi understand. Okay. Tama mwẹ ya, vbe ọ sunu ye? Eh? Okay, gu mwẹ guan nia. You will understand. Uwẹ mẹ na tama mẹ, mẹ hiẹn ya understand yẹ. Tama mwẹ nian. Okay. Hey, Osanobua. Okay, ọ ma gu wẹ ta ladian vbe unu. Emwi rọ. rhọkpa, emwi rhọkpa wa so. Eh? Okay. Emwi rhọkpa. Yo, mama. Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa. Ọ ma do kha vberriọ. Emwi ne imẹ rre ba nian, u gie ẹvbo gun ẹgin na mwa nene. Orhiọn mwẹ tama mwẹ wẹ ọ mwẹ emwi ne u mu lẹre mẹ. Emwi ne I mu lẹre nuẹn? La ni sẹtin mwẹ. Ah, ah. Te egbe emwi ne I mu lẹre nuẹn? Emwi ne ọ rhia wẹ ya soso so mwẹ ne ọ ma guẹ ta ladian. Eh? Okay. Imẹ te wẹ ọse ma vbe wẹ khin. Emwi rhọkpa na vbe a sunu da wẹ, wẹ sẹtin vbe tama imẹ. Ọmọ, I ka khama wẹ, emwi rhọkpa i rrọọ ne I mu lẹre nuẹn. Emwi iran rrọọ I tama wẹ na zẹ vbe ọse mwẹ. Emwi rhọkpa i rrọọ I mu lẹre nuẹn. Okay, u ma rẹn ne u guan. Ọ ma o, irẹn emwi ne iran ru. Dọghe nọ hin vbọ? I wẹ irẹn emwi ne iran ru, u wẹ emwi rhọkpa i sunu, irẹn emwi ne iran ru. Dọghe nọ hin vbọ nian? Ọ ghe nene vbene uwẹ, uwẹ emwi rhọkpa i sunu nian. Ẹhẹn, mẹ tobọ imẹ, mẹ vbe emwi ne iran ru, gie a khian nian. Ọmọ. Okay. Okay. Ọmọ, ọmọ. Ọmọ o. Koyọ vbe iwe, Usẹdian, ọse wẹ rre owa? Ẹn. Wẹ wẹ rre owa? Ẹn. Ihin, iye ruẹ vbo? Iye mwẹ rre owa. Erha vbo? Ẹ, ọ ma kugbo. Ọ ma kugbo rre. Ẹn. He, Osagie ne ọ gbugbu ne Uselu. Ovbi ẹwu nọ dẹ, ọ ye zin gbe. Vbe ọ ghi miẹn wẹ, a ghi ma emwi ya yẹn tọrọ, uko ne ovbi ẹre te guẹ mu, yẹn tobọ ọ ghi tẹn mu, ẹ mu ugbo khin. A ma ye egbe sẹ ugbo tọ gbe ọmwa werriegbe, a na tie ugbo, u ma gbe ẹsẹ ọ gbe ọmwa werriegbe. Khama erha, ẹsọn wu ne ọ winna ọ wu. Wa sẹ owa khama ẹwu mẹ tobọ imẹ tae. Oso, deghẹ u na vbe miẹn ọmwa, ọ na khuẹn ni Osogia, wẹ vbe iran ni wẹ kankan ne ọ rrọọ nọ. Ọ wẹ retired army, wẹ wẹ ima ne ọ sẹ ekpe ne ọ rrọọ nọ. Kọ vbe mwẹ, ko yọ. Papa, ẹmwẹ ọsẹ mwẹ, ọ ya mwẹ rre na. Ẹmwẹ Tabe ẹ te uwa rhirhi a gbinna na. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Wa ma gbinna. Ẹ o. U yayi. Zẹvbe o, dọmọ, erha i khin, de ọ wẹ emwi a be mi ko khin. Gu mwẹ rẹn. Ẹ o, daddy, emwi rhọkpa. Ọ ma wẹ emwi a be mi ko. Ẹ o. Ẹ, ẹ te vbe wẹ mwẹ, ọ ya mwẹ ta, vbene uwa ku sẹ na wẹ na do miẹn wẹ, u rre wẹ, wa ghe, wa vbọ re, uwa ghi gbinna sin. Ra tọ ghi rre ovbi ọsin. Ẹ na wẹ ni nọ vbe mwẹ. Mẹ sẹtin gbinna. Eke, ẹhẹn, wa wọ sunu. Baba. Okay, wẹ wẹ ẹko ọkpa ma wẹ na winna. Eveveve, ẹ, okay, ghi wa viẹ. Ẹ ma dan wa ye obọ kẹrẹ. Ẹ o, mẹ a nọ ẹwe, vbe ọ sunu, vbe ọ sunu, ne I ke nọ ẹn. Ọ ma tama mwẹ emwi rhọkpa. Danmwehọ nọ vbe. Ọ viẹ na nian. A ghi fi emwi, ẹ ma dan wa fi emwi a. Ọmwa rhọkpa ma fi emwi. Ọmwa rhọkpa ma fi emwi. Eveveve wa viẹ vbe ọ wa rrie store. Vbe ọ ghi si eveveve? Ẹ mẹ nọ ẹn na, ọyẹn wẹ emwi rhọkpa sunu, ọ i do rhie mẹ a dee na, na wẹ ne imẹ bu uwẹ a dee. Ne uwẹ vbe gu mẹ nọ ẹn, ọ ne u vbe gba ọkotọ, ne u miẹn na emwi ne ọ sunu vbe egbe ẹre. Uki iko wa kpa, ọ ya viẹ vbe isi. Mẹ gha rre owa, uki iko wi mẹ kpa, emwi gha lọ ruẹn. Ẹ khama imẹ vbe owa, ọ ya na viẹ vbe isi. A vbe miẹn egbe ọya. Egbe wẹ mẹ. Ọ ke kpa owa rre, te imẹ igho ni rhie nẹ. Ẹ ya, ọ gha rrie iwinna. Vbe igho vbe mwẹ, de a na miẹn ọmwa gbuẹ. U ya deba ẹre. De a na vbe ghẹ gu gbọn sẹ wẹ, levba ẹre o. Ne u mu lele egbe a rhie isi mu na, wẹ a vbe rhie leke na. Ọ gha gberra ẹzẹ, evbare ne ọ gia ya hio. Ọ wẹ irẹn mu eba ye iwinna, I wẹ italẹ mwẹ ẹrọ. Fagina, vbe ọ ghi ya viẹ vbe isi iwinna ne gia viẹ vbe owa? Baba, ẹ i si iwinna ọkpa na viẹ. Ugbẹnso mẹ wa vbe gualọ ẹse owa, I wa vbe do miẹn owa vbe so. Owa na na. Ye, iran nọ wẹ vbe ọ i sunu na, ẹ te, ẹmwẹ mwẹ tama mwẹ. Ọ i rhie mẹ wẹ ne imẹ bu uwẹ a dee na, ne uwẹ mẹ na gba ọkotọ ne u ghe emwi ne ọ sunu, ọ ne u nọ emwi ne ọ sunu. Wẹ a vbe rhie owa imẹ na, u vbe do vba vbe ọ viẹ. I wa do vba vbe ọ viẹ. Mẹ vbe miẹn dee. Uwẹ ta na, ọkpa di ne ọkhuọkhua nọ ne imẹ. Wẹ uki, ọ vbe viẹ vbe owa mwa. Uki vbe viẹ vbe owa imẹ na. Wa ghẹ vbe iye mwẹ wu, ẹ ọ ro, rhunmwuda irẹn vbe iye wa sikẹ gbe. Ọ gha rre, I gha nọ rẹn. I gha vbe khama ẹn sẹrriọ wẹ tobọ uwẹ na, ọ bu imẹ ra die owa. Do khama mwẹ wẹ, ghẹ gie ọkpa nẹ ne uki do. Rhunmwuda nene emwi, ọ wa gele, ọ wa rhie egbe ya wọ mwẹ. Mẹ a nọ ẹn vbe ọ sunu, vbe ọ sunu, ẹ miẹn mwẹ tama. Egbe zẹdẹ wọ wẹ sẹ vbe imẹ. Egbe ma wọ wẹ sẹ vbe imẹ, vbene imẹ rhie tota mwa na nẹ, ọkpa di ne ọkhuọkhua nọ ne imẹ wẹ, wẹ khama imẹ wẹ, ọ vbe viẹ vbe owa. Mẹ mẹ ya ru imẹ na kẹn ẹdẹ, ọ vbe viẹ vbe isi iwinna. Ọma, wẹ sọ vbe imẹ. Wa sẹ owa vbe iye uẹ do o. Kamera, ẹ mianmian uhunmwu ni gie ẹre. Kamera, ọ rre gha nọ mwẹ. Wẹ soso, ọ gua fian gbe uẹ. Ẹhẹn ko. Uki. Ọ fẹko dee nẹ, ẹ sẹ ọmwẹmwẹ suẹn, ọ ma wa gheghe wa viẹ. Wẹ ne ọ yo nọ rre, I rre owa khọe, I rrie ugbo rrie ogo. Uki. Baba. Uki. Baba. Uki. Ya, baba. Unu gba tie wẹ. Igba tie. Uki. Ẹmwẹ ne I họn egbe wọ mwẹ. Ẹmwẹ ne imẹ họn ne ọ dekan wẹ Uki, egbe wọ mwẹ Uki. Baba, vbọ na hin? Uki. De emwi ọkpa ne u ye uwẹ viọ ọgbugbe ya, vbene u viẹ vbe owa, erriọ u viẹ vbe isi iwinna, vbene u viẹ vbe isi iwinna, erriọ u viẹ vbe owa. A na miẹn mẹ gha rre owa na, emwi ne u ye uwẹ viẹ ma gie uwẹ tama imẹ, ọ si uwẹ ọmọ. Ọmọ ghi do khama imẹ wẹẹ, baba, ghe emwi ọkpa ne ọ sunu da owẹ Uki. Wẹ Uki a i vba sisi iwinna nẹ, ọ ke wa wẹ emwi kherhe ọ wa ku eve ye otọ, vbene a nọ ẹn sẹ wẹ vbe ọ gbe, ẹ miẹn ẹmwẹ ọkpa ta. Ẹmwẹ na wẹ vbe isi iwinna wẹ, ọ wa vbe vbọ, wẹ vbene u viẹ vbe isi iwinna yan vbe a do gbọn so vbe a viẹ vbe owa. Uki, ẹmwẹ iye uwẹ ne ọ wu na rhia ne u si nua. Ẹ o baba. Uki, mẹ nọ wẹ, ẹmwẹ iye uwẹ ọ ye uwẹ viẹ? Ẹ o baba. Ọ ghi ya wẹ viẹ. Baba, emwi rhọkpa. Vbe wa wọ mwẹ ne ọmọ. Eh? Uki. Baba. Wẹ wẹ emwi ne agbọn na hia fẹfẹfẹ, a gha ziengbe, ne a ya wẹ ọmwa bẹghe nẹ, ne a kọ ye ọkpọnmwẹ odẹ, a gha rẹn emwi okọ nọ khin. Uki, I miẹn etẹn mwẹ usọn la. Vbene emwi ne ọ ye uwẹ viẹ na ne iran wẹ ma ghi tama imẹ ne erha uwẹ. Ya rhie usẹ gbe otọ ni rhie unu ẹyọ vbe owa na. I will find out. Baba, mẹ sẹ vberriọ ni nian. As a retired Nigerian army, I will find out. Emwi ne ọ ye uwẹ viẹ ni, ne ọ ma gie uwẹ tama imẹ. U na ya tama, u na Uki, ọse wẹ ghẹ ọmọ. Ọ ghi do khama imẹ ne erha uwẹ wẹ ovbi mwẹ eveve vbe ọ viẹ vbe isi iwinna. No problem. When I find out, there is what you understand in Nigeria, me matter fatigue. I beg go get owiẹ. Wa i wi gbava nẹ vberriọ. Ma wẹ fatigue nẹ. Wa rẹn emwi ne ọ ya wẹ viẹ gha ladian vbe rere wẹ ne u tama mwẹ. Emwi ne ọ ya wẹ viẹ, ẹghẹ ne ọ do ladian. Ya ya wẹ kpukpukpa mi nẹ. Ẹpiaro gha sọ, fara, fara, na, na, na. U do ghe egbọ ni a mu wẹ yi. Get inside. U ye rhie tota ba, get inside. Wẹ mẹ ke dian nian ni lodọ ni. Ne I ke ye otọ ni, wa do viọ mwẹ. Emwi kherhe ne I miẹn vbe sogia. ke wọ wan. Vbọ na hu yan okhuo ẹghẹ? A? Vbọ na hu yan okhuo ẹghẹ, Imọvbọta? Mẹ ma ru i. Deni mi da o. Vbọ na hu yan okhuo ẹghẹ? Vbọ na hu yan na tọsi ne ọ ma ma i? Ẹ, u gie gu ya khama erha mẹ ghi viẹ. Mẹ ha mu wẹ ne u ya khama erha mẹ ghi viẹ. Iye, ne I da mẹ ma ru. Ọ sẹ mwẹ okhian. Ugbẹn ghi ghe eveve ovie, ya nọ wẹ wẹ vbe ọ sunu, uwẹ emwi rhọkpa. Ẹ na tama erha. Hee! Idede ne imẹ khian mwẹ ọmọ, dede ne uwẹ khin yi mẹ yi, ne u na ya khama erha mwẹ, dede ne u khin ye mwẹ, Imọvbọta. U a la nọ na bẹ, dede ne u khin ye mwẹ, ne u na ya khama, dede ne u na khama erha mwẹ wẹ I viẹ. Wẹ ẹre mwẹ a wọ iye mwẹ, ọ tọ mwẹ okhian. Ọhọn ne a talọ, emwi esi ẹ i ru, rhunmwuda ọse wẹ ẹ i khin. I khian wa do rhan ọna ni wa dẹghe wẹ, wẹ emwi dan sunu da wẹ, I i guan ladian. Emwi rhọkpa sunu vbe akhuẹ ne iran wẹ, I ya te wẹ ọse ẹre nọ, emwi gha sunu da ẹre, ọ ma ta ladian, ọse ẹre ma guan. Ẹ na bu ẹre na wẹ ne a tama erha, u ma na tama mwẹ emwi ne ọ sunu, wa ghe erha vbe sẹtin vbe gu wẹ guan vbe nọ wẹ emwi nọ. Ee, a la lulu abẹ, a la lulu abẹ, ghe sisi mi, ugbẹn vbe imẹ he nẹ wẹ, ọhọn oghe, ọ khin. Tatafo, ọ khin, I khian lẹ nuẹn. Mẹ wẹ egbe te emwi rhọkpa ma wẹ, ne ọ ka mwẹ egbe guan yọ, wa wọ wẹ ne I wọ ọghọ mwẹ. Iye, vbe imẹ vbe ya to. Wa wẹ ne I wọ ọghọ mwẹ. Emwi sunu da sẹ mwẹ, ya tama erha wẹ ghe emwi ne ọ sunu da ẹre, vbe ya to ghe. Ọhọn ne a mu, I tama erha nẹ, tama erha nẹ, emwi rhọkpa sunu. Wo mẹ vbo? Ẹ, Oresian. Ọ ye na. Ẹ, wa le. Wa le vbe rhie mẹ, wa gbe. Ah. I ma le evbare rhọkpa o. Wẹ? I ma le evbare. Ọ siẹ? Ena vbe ọ siẹ ne ima na le evbare, de evbare ne I khian le yi. I mu iyo ma wẹ vbe ẹdẹrriọ, ne I na ma wẹ na gba tota ma na zẹ owẹ. Rhie okhuo vbe. Nene I wẹ ne u rhie okhuo vbe, ne ọ gha biẹlẹ nuẹn. Rhie okhuo vbe a die owa. I ma wẹ ẹmwẹ na ni ghẹ jẹ egbe ladian vbe unu. U ye ta ẹmwẹ na. Ah. Ẹmwẹ ne na gbọn gbe ne I si ọsa na, u ye ta ladian vbe unu. Ah. Mẹ ma understand wẹ na. Uwẹ khian ta mẹ uwẹ ẹ ti rhie okhuo vbe ra? Uwẹ khian ta mẹ uwẹ ẹ ti rhie okhuo vbe vbe owa na? I do dẹ ne u mudia yi nẹ. Ẹ, uwa guọnmwẹ egbe la owa kẹkan, ukpa kẹkan. U ẹdẹ ne I mudia yi o, u ma ẹdẹ ne I mudia yi o, ọ ghi mẹ, u khian mwẹ ọse rhie okhuo. U khian rhie okhuo rhunmwuda, mẹ khian tie aro owa na, ne ẹgbẹ wẹ ra avbe emwa ni rre ore udu na, ẹvbo na, ne iran do gha gu owẹ. Mẹ, ọmwa ne ọ ziẹ ne u ma na biẹ, ọmwa ne ọ ziẹ ne u ma na rhie okhuo na do gha tie mwẹ zọ. Iwa, iwa ni dan. Iwa ni dan. I gha mwa uwurri, I gha mwa iwurri, I gha mwa iwurri. Rhunmwuda ọdọ ne vbene ọ ghi ye vberriọ, ne u rhie okhuo vbe, rhie okhuo vbe na ghẹ ẹmwẹ ni dan. Rhie okhuo vbe na ghẹ tie emwa dan. Eni dan ọghọ mwẹ. U ma rhie okhuo vbe, I rhie, I le evbare. A khe a mu yere, soso ẹ u vbe owa na. Erriọ a nọ ghi ma rrọọ nẹ. Rhie okhuo vbe, ọ vbe ọkpọn wẹ, ọ vbe ọghọ mwẹ ba he. Rhie okhuo vbe ne ọ biẹ. Baba dọmọ. Ee, ovbi mwẹ. Ma tọ kpẹre. I ma kakabọ yi wẹ so mwẹ. Ovbi ẹvbo na hin, sokpan Ẹdo ẹ i mu vbọ i tota yi. Okay, that's good. Eni wẹ Pius. Eni wẹ Pius. Okay. Dọmọ. I ya yi wẹ ne u na rhie wa mwẹ na ghẹ ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ, baba. Okay, okay. Ẹdo wẹ ne ọmọ ma rhie vbe akata. Ẹ i ma ne do, ma ne ni wan na vbe ta wẹ. Ukpọn ne ọ mu ọmwa ye ẹzẹ, ẹ a ka ọ. Kakabọ, ma tọ kpẹre ra. Ne u ghẹ gui o, I wa mu udu bu uwẹ a die owa. Zẹ vbene emwi ye ọmwa vbe ekhọe, erriọ a ye. Ẹ nọ. Ọ si ẹre ne ọ si ọmwa a rhie ukhuẹn yọ. Kakabọ, baba. Ẹko gha wu ọmwa vbene ọ khẹke a rhie ukhuẹn yọ. Ẹ nọ. Baba, emwi ne ọ wa ya mwẹ ya, I sẹ edian. Ekpa mwẹ uwu ẹghẹ uki. Uki? Ọ rre ovbi ẹgbo a? No, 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 not at all. Ẹgbo nọ. Ẹ tọ rre ovbi ọ? No ka ọnọ rẹ na wẹ, I a kpọnmwẹ vbene u ya koko ẹe. Wa koko ẹe sẹ, ọmọ na koko ẹe nọ. Uyinmwẹ mwẹ vbe ya fẹ, u ya vbe gbe ẹre. Ovbi retired army nọ, former garage brigade. Mọ otọ ta na. Dọmọ. Wa tọ gbe. Ehi do ghẹ na wẹ, mẹ ghi vbe ọmọmọ vberriọ isẹ nọ rhie okhuo. Yes. Ne do mu kpa mu werriẹ ghẹ ẹvbo na. Ibiẹka ikhuo ne ima miẹn ẹvbo Ẹdo vbe odọ. Ọmwa ẹmwẹ ne uyinmwẹ iran yi ẹ. Okay. Igho na re iran wa rẹn. Ọ zẹ ma imobo mi nọ mu egbe iran a rhie okhuo vbe Ẹdo, a i ye ẹvbo ọmwa ya rhie nẹ. Wa wọ. Na koko sẹ. Uwẹ miẹn ne uwa rhie nian. Baba, wa tọ gbe ra mẹ. Ghẹ gui o. Ya gui yi wẹ. Uwẹ okhuo ne uwa rhie, uwẹ ni lele uwẹ sẹ evba. Ẹ o, emọ hia viọ emwa mwẹ do miẹn uwẹ. Owa wẹ na miẹn baba. Owẹ ghẹ uki ẹmwẹ ẹre ye mwẹ. Iyo ni wa rhie ẹre mu igho ye ọhun ni ye vbe owa, zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. Nọ biẹlẹ mẹ. That is where you made the mistake. Na, baba. Yeah, mẹ ka ta mẹ na, wẹ do wa mu ke. What were you any by? Pius. Pius. Ọmọ awa iso wa camera. Uwi wi zọmọ vbe nẹ. From today, hey, Baba, eni ne u gha khuẹn ni ọ di mwẹ. Huh? Uwa wi zọ, uwẹ izọmọ vbe ni mẹ na ghi gba. Rhunmwuda Pius money. Rhunmwuda emwi ne ọ mu uwẹ rre, ne uwẹ do tama imẹ na, vbene u ya din, ena wẹ ke na gha vbe ọ ghi din mwẹ. Wẹ na gha mọ ne ọ ma wẹ eva vbe uhunmwu. Wẹ ma bẹghe ovbi mẹ ni ru ki vbe ovbi ọkhan nọ. Ọ ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ yi nọ. Ọ ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ. Ovbi ọkhan kherhe. Plus and minus. Uki, 15 years ọ ni ra. Erriọ wa. Ovbi ọkhan kherhe nọ nian. 15 years? Yeah. Ovbi ọkhan kherhe ni khin. So, wa gualọ eke ne a gualọ okhuo mwẹ. Vbene ima ya mobọ yọ ọmwa nọ, ọmọ nọ ma vbe uni ọghe ima nian. Okay, 10 good years. Ikpigbe wa ye kẹ. Deghẹ wa mẹ te zin egbe ne ukpigbe gba. Ẹ o, baba, mẹ ghi vbe ovbi ọkhan vberriọ, ọ ye ẹtin zin gbọ nẹ. Check at the next door. Wa da, ko yọ. Dọmọ, baba, a wan sẹrriọ gualọ emwi. Udi vbe tobọ ẹre. Tọkpẹ no, Pius. Ni wẹ ra, ni mẹ mu nu wẹ na nọ. Dọmọ, wẹ. Take care. U ma rhie okhuo, mẹ wẹ ti fi eni mẹ werriẹ, baba. Dọmọ. Udi. Ọ fo egbe. Iye ko. Ovbi Pius. Pius. Ọmwa ne ọ kpo mu. Oh, Pius. Okay. No wahala. All right. Ẹ o, baba, vbe na khuẹn emwi na yi? Ha? Vbe na khuẹn emwi na yi? Eni wẹ gha do na lele mẹ a? Ha? Ya rhie iwinna u lele mẹ. U gie o, ya gu mẹ guan ẹmwẹ. Ya rhie dia ẹmwẹ, ya rhie ẹki u lele mẹ. Eni mẹ hia ọmọ do a? Ha, baba? Okpemwẹ na wẹ hia do rhie mẹ zẹ vba mwẹ, u kue. Ọnii rhie ma wẹ lẹ ye okhiako sin. Uwẹ lẹ ye okhiako, a danmwehọ ẹmwẹ ne ima ta vbe ẹmwẹ. Wa wa ẹkun ẹnẹ, u na wẹ ne ọ dee, wa ghi a tie wẹ ladian. Wẹ wẹ, u ma he sẹ mwẹ ọmọdọ, wa sẹ nẹ, you gained freedom. Baba, unu gbeje, unu gbeje. You are just 15 as I'm looking at you. Ẹ na mẹ wa yo kere mẹ, mẹ. 15 years. Wa biẹ egbe a. Wa biẹ egbe a. Ne okpia na gualọ wẹ rre. Oh, u te unu suẹn gbigbe agbọn. Thank God you have a father like me. A retired army. Of four mechanized brigade. Lawa. Thank God you have a father like me. A retired army of four mechanized brigade that can take care of you. Get inside. Baba, unu na ẹ ma. Get Unu na ẹ ma, baba. Okay, get inside. Correct. Uki. Erha ni, mẹ ma understand egbe ọmwa ne erha khin. So, mẹ wẹ vbe ma wẹ ta ni, I na gele do miẹn vbene ọ khẹke. guẹ guan, but it's unfortunate vbene ọ ya reply mwẹ. But anyway, emwi ọkpa ni mẹ nọ wẹ, because emwi ne erha ta vbe ẹdẹrriọ, I want to find out. Unu ukpo wẹ ye na? 26 vbe month na, ehan gba re 30. Erha mẹ o. Erha uwẹ ke kha wẹ ma wu ọghe ọkha ovbi a miẹn ukhin wẹ ma, u ma sẹ ne ọ la wọdọ. Mẹ khama wẹ iwa ya fẹ ya biẹlẹ fo nẹ. Ọ wẹ no, ọ de te mọ bi uwẹ nian. Erha mwẹ ne u miẹn ni, te egbe irẹn gu ẹmwẹ. Egbe ẹre gu mwẹ. Ẹ, uwẹ mẹ wẹ ẹdẹ ne uwẹ gha gu erha mwẹ guan, mẹ rre uwẹ ẹdẹ nẹ. Really? Ọ ma gu mwẹ na ladian, rhunmwuda erha mwẹ, vbene ọ ya yin, odu ẹ ma vẹ, ọ ma vẹ mẹ yeye. Ọ ma vẹ mẹ. Ha? Imẹ ne erha mwẹ ni ru ni irẹn ni ma ru. Anyway, problem ẹ rrọọ, Osanobua bẹghe wẹ ekhọe mwẹ ya fẹ te ya ru ẹmwẹ wẹ. It's unfortunate vbene erha kha ni wẹ, irẹn ma ọnii, irẹn wegbe miẹn mwẹ miẹn. Yeah, vbene ọ ya guan, ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ military man ẹ nọ, or a retired military man ẹ nọ. So, anyway, I need to move on. I wish you the best of luck. I pray one day, ne erha kue ne u vbe miẹn okpia ne ekhọe ruẹ mu. Wẹ ni khama wẹ na. Wẹ ti So, vbene erha uwẹ ya gu mẹ guan vbe ẹdẹrriọ, ẹ mẹ na ye wẹ ne imẹ a lele uwẹ. Ikian ne hẹn mwẹ, ọ lele orinmwi ladi. Amẹ wa hẹn mwẹ, hẹn mwẹ, eva na wa guọlọ ẹ. No, you are a very nice girl. One day na, you erha all the issue nọ rrọọ na. So, and there's no way no ma ya do mu igho ye uhunmwu without erha. Ọni possible. It's okay. It's okay. One, take life easy, and I wish you the very best. Mẹ a vbe mu kpa, mẹ vbe mu escort, odaro. Wa ghẹ vbe mu okhuo vbe ne ekhọe mwẹ a vbe mu vbene ọ te mu wẹ. Wa, a wu ye emwi na miẹn vbe agbọn. You understand? Maybe one of those days, a ye vbe a miẹn egbe a tu egbe, ma ọ ghi egbe. Wa ko, eh? It's all right. Erha mwẹ wa mẹ te du mẹ zigha na. Erha mwẹ wa du mẹ zigha na, mẹ ye erha agbọn. Vbe wẹ erha mwẹ? Ma. Ọ gha rhie mẹ ya, ọ gha rhie mẹ ya rhie agbọn. Emwi ne ọ de yọ. Vbe I wa wa agbọn ẹre, I na wan ne ọ fi ẹkun ye. Ọ la ọgri, ọ la ọgri, ọ la ọgri. Vbe I wa ru sẹrriọ, I ma he te gu ọmwa talẹ mwẹ dẹ, ọmwa ma he sinmwi egbe ye ẹwẹ zọdẹ. Vbe I wa ru sẹrriọ na, igho bera igho bi ye. Vbe ọ ke de na, vbe ọ yi mwẹ Osanobua. Vbe ọ kha vbe ebe ne ọ wanrẹn wẹ ne a dia agbọn, ne a do multiply. Irhi ni nian, vbe ọ mwẹ na do khian vbe na? Baba, vbe ọ wa sunu vbe marriage mẹ na? Okhuo ne ima wẹ wa ru ẹmwẹ egbe sẹsẹsẹ. Ọmọ a ya yan okhuo, ọmọ okhuo ya yan ọdọ. Ọna do gha ye nian. Lahọ Baba, ẹgie agbọn re mwẹ ne I nẹ ọghomwẹ. Hey! Ozẹd o! Ozẹd! Hello, ma mu mẹ. Alpha. Wa gualọ. Vbene I ya gu ẹre guan ẹdẹrriọ, ẹ de ku mẹ, brother. Agbera evba nẹ, agbera evba nẹ. Ozẹd. Iye Osagunmwẹ rrọọ wẹ, fi mwẹ gbe ẹyẹn. Ẹyẹn? Ẹhẹn. Ọ fi mwẹ gbe, ọ wa gẹdẹgbẹ. Wẹ mẹ wa mu ohẹn yẹn ka vbọ. Okay. A sẹ na te ọnrẹn ogun ya gbe na, mẹ ke na zọ ifiri, mẹ ke na mu aje wọ. Ne I rẹn wẹ ya gbe ẹyẹn. Ọ miẹn agbọn wẹ nian. Ọtẹn mu hin. Ọ miẹn agbọn wẹ. Ga agbọn wẹ, wẹ wa ghe gbe wẹ. U mu ẹyẹn, u mu okhuo, ọ na wa ya fan okhuo vbe ẹdọ. U wa ya fan okhuo, u wa rape okhuo, rapist, cultist, terrorist. U wa ya fan okhuo. Wẹ! U wu mu ẹyẹn nian, but ẹdẹrriọ ne u wa ya fan okhuo. I ka khama wẹ dẹ o, I na wẹ I rre Ẹdo. Wẹ ne imẹ wẹ gu ẹguan na sef, ẹ i mẹ ọ rre emwa piu, ẹ i mẹ ọ rre emwa, I rre Ẹdo. I rre Ẹdo. Ẹ i tie mwẹ, ẹ i tie mwẹ. Mẹ wẹ wẹ piu ma. Piu, I wẹ I rre Ẹdo. A duẹki wẹ, ẹko ya gbe yẹn wẹ, u ya rape, rapist, cultist, terrorist. Akhian, rapist. Cultist, rapist, terrorist, ooh, ashawo, ooh. Ekhue mu, u mu ẹyẹn, u mu okhuo, ne ekhue mu. Ooh, ooh. I wẹ piu, I rre Ẹdo. Avbe ya tiran, avbe ya tiran. Ma, ẹmwẹ vbe wẹ, ya ye mwẹ wa tie, ma ya gbe yẹn. Wọn ẹmwẹ ne ọ mu ọnii ma kan mwẹ. Oi. Mọ tie ruẹ. I gha ka obọ rinmwian ne u lahọ. Mu orhiọn sotọ. Ẹki a do gha ghe orhiọn ye ẹmwẹ emwi ne ọ ma sẹ, a ya mu otọ mwa. Kevbe wẹ, a wẹ ọmwa ne imẹ mwẹ nuẹn. A do gha wẹ, ọ do ye ne a do gha ta mwẹ ẹmwẹ ne ọ ma khian, mẹ do ye ne ọ mu ẹre ria, rhunmwuda I ka bọ wẹ nọ. A wẹ ọmwa ne imẹ nuẹn, ẹ i na gu ọmwa vbe ghae. Do ghi do ghi sẹ, a na wẹ ya rhie okhuo vbe. Ẹo, ẹo, I ma kue yọ. Wẹ i ru ẹmwẹ, wẹ rhie. A wẹ ọmwa ya fẹfẹfẹ, I mu nuẹn. Ẹ na gu ọmwa vbe ghae, wọn ni tama. Wẹ gele wẹ ne I ta na. Wẹ tobọ uwẹ rẹn emwi ruẹ nẹ. Vbene imẹ vbe ye na, mẹ ma vbe ye vbene a wẹ ne okpia vbe ra, vbene a vbe lele okpia vbe ne a ya bi mẹ ra, ya bi ọmwa. Wẹ tobọ uwẹ rẹn sẹ vberriọ ne uwẹ. I wẹ nẹ wẹ, ẹdẹ agbọn mwẹ ya fẹfẹfẹ, I ya wẹ mẹ wẹ. Sokpan ne a ye na, a gha tie ra. Ne a wẹ ọmwa na do zagha. Ne do khian na do a leka ludo, a do a udunmwu do guan, ẹgbẹ do guan, ena do guan, a do a fu ukpẹ ye a wẹ ọmwa ni ma. Ẹghẹ ni vbe ọ khian sunu, a wẹ ọmwa na, ọ do khian na ni ibiẹka ya ku otọ. Ọ ya vbe ya wẹ ọmwa na, la oghọghọ nẹ, ye okhuo vbe, ne a wẹ ọmwa na, ne ọ miẹn eke na sẹ ẹdẹ ẹre, la oghọghọ. Zọ emwi yo. Ne u ghe emwi ne I gele tama ruẹ na. Ye okhuo vbe la oghọghọ na. I wẹ miẹn wẹ gbe. I ma ho ne u fe mwẹ. Okhuo vbene I gha biẹlẹ nuẹn nẹ, oghọghọ ọ gha rre egbe na. Etalatoro, I ma rre emwa na kẹkan. Uwẹ emwa ni viọ uwẹ ye ima ekhọe ra. Nẹ, ọghomwẹ, orhiọn mwẹ, oghọghọ mwẹ, lahọ, zọ emwi yo. Ọ ma na, idobo rrọọ. Nene. Iya, I wẹ idobo rrọọ. Mẹ ma ta wẹ idobo rrọọ, bẹ sokpan ne uwẹ tama mẹ, mẹ ma understand ẹ. Eh? Uwẹ ne ta dọghẹ, I lodẹ ne ọ guẹ. Uwẹ ne I ya rhie okhuo vbe. I kue yọ. I kue yọ ya rhie okhuo vbe. Uwẹ i yo ni khan mẹ na, da dọghẹ zobẹlẹ ọghẹ. Ẹ i mẹ ye na. I tobọ rọ, vbene uwẹ i wa vbe ta nẹ, mẹ wẹ, ne da dọghẹ i lele odẹ ne ọ guẹ. Ehe, uwẹ ne I rhie okhuo vbe, I kue yọ. I kue yọ ya rhie okhuo vbe. Sokpan ọkpa nọ, wẹ wa vbe mu egbe. Eyi, lẹni. A wa mu yọ mẹ egbe na, wẹ a ta na yi. Wẹ gi mẹ ta ẹmwẹ ne imẹ khian. Ẹ ta, wẹ ta lọdọ, wẹ khua wẹ mu nu a. U wa vbe mu egbe, u wa vbe ya gualọ okpia. Ne ọ gha mu ẹko nuẹn. Lẹni, wẹ mẹ ne uwẹ ta na, a wa mu yọ mẹ egbe na, ne u ghẹ ta. Awa nọ. Ẹhẹn. Awa mẹ mu ju wẹ egbe. Uwẹ khama imẹ wẹ ne imẹ ya gualọ okhuo vbe rrie. Ọnii awa. Okpia, ọ ru khin, okhuo ẹ i khin. Bẹghe wẹ, wa ye obọ ruẹ vbe eva, zaghe emwi ruẹ, emwi ruẹ, emwi ne u ko, ọmwẹ ruẹ ne u koko for many years. Wa ye obọ ruẹ vbe eva, I du ẹre wa. I ku ruẹ guan nẹ, da gualọ okpia vbe, vbene imẹ vbe sẹ odọ ghi mẹ. Ẹwẹ ne I tama ruẹ. Nẹmẹ, ẹ o, nẹmẹ. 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 Mẹ wa, u wa wan vbe tie wẹ. Na miẹn gu ma ẹmwẹ ni ta. I ghi lẹ evbare fo nene u la rre na do rri evbare. Uwẹ sẹ, iye. Ka. Ọ ghe de nọ khin vbo re? Uwẹ nẹ mẹ. Uwẹ mẹ gi uwẹ. Uwẹ yo rre. Du unu gie mwẹ re. Gberra evbare ne uwẹ ni le. Ija. Wa na fi ẹvbo rrie. Ẹ ma na gie ọnii ya gualọ okpia ne ọ mu ẹko nuẹn. Hẹn? U miẹn nẹ? Nẹmẹ, nẹmẹ, ẹmwẹ ne u ta na, ẹmwẹ ne u ta na, ẹ ma, ọ ma de yọ rhie ye, ọ ma de yọ ne imẹ ya gualọ okpia, ne imẹ ne ọ vbe uwẹ ya gualọ okpia. Okay, wẹ ghi rhie evbare mẹ vbe owa na. Nẹmẹ! Nẹmẹ! U kọ wọ na wẹ gbe a? Wa na wa. Yeah. Iye ya, iye. Just leave my side. Ọma, ọma. I, u wa yọ rre, iwan ne u so rre, ẹ i ra ẹre, I rọghọ mwẹ, mẹ ọ rhie ruẹ ye owa, ẹ ọ wẹ ọ rhie mẹ ye owa. Ẹhẹn, a miẹn ọ la oghiri, ọ la oghiri, ọ la oghiri, mẹ ọ rhie ruẹ ye owa, mẹ ọ khẹke ne ọ gha viẹ, mẹ ọ khẹke ne ọ gha so, a na miẹn wẹ i gu imẹ zio ne I ya rhie okhuo vbe. Uwẹ e viẹ dee. Vbene uwẹ ma na gualọ okpia ni ne ọ i mu ẹko ne uwẹ, egbe gẹdẹ egbe iyọkhọ vbe owa na. Wa wẹ irẹn le, irẹn le la ni do, u rhie ikhu. Ọmọ, ayi. Ọmọ ọkpa ni ru yan o. Wọ na hin? Na wo wu. Erha mwẹ khian rre owa vbe na. Imẹ do amẹ te a die owa ima, ima ẹmwẹ koko gba vbe owa ima. Rhunmwuda ọ gha mu mwẹ. Okay. Ọ gha bọ na hia. Eh? Ọmwa wa vbe a mu wẹ vbe owa wẹ. Otutu vbe mu ọmwa vbe owa. Vbene I tama wẹ ban, wa rre abi urre. Uki vbe mobọ sunu da wẹ na ne u ma gie agbọn rẹn na. Lala, ọnise, ẹ i rre. Ẹ i rre, vbọ na khuọnta? Ọ ma, ya rre. Ya rre. A i rre, I ma i gualọ. Ija. Ah, ah. Emwi kherhe wa nọ wẹ, ghe ne u ya ta. Imẹ khama uwẹ ọtutu mu mẹ a. Uki egbe balọ wẹ gbe, I wẹ ya rre nia. Ghẹ ghi rre, madam. Ẹ i rre mẹ ọkpa vbe owa mwẹ. Wọ ka do a gu mwẹ lo ye. Ghẹ i rre. Ẹ i rre. De ne emwi a sunu, wẹ yọn ẹn. De nọ ni hin. I ma rẹn. Hey, Uki. Nẹmwẹ. A lẹ uwu ọbẹ na rhie. Ya ya miẹn, I ma gbe vbe odaro. Sokpan ọkpa nọ, ikpẹdẹ eha, owo, eva, eha, ẹ i rhie nuẹn, u ya rre emwi ne u kpa owa mwẹ. U mẹ ke na bu okpia ne ọ gha mu ẹko nuẹn, u miẹn ke na hanmwa. I ya ye uhin biẹ ni zẹ. Nẹmwẹ. Ikpẹdẹ eha. Mu te dẹ wẹ talọ, wẹ talọ mẹ. A ye ba ẹre. Ikpẹdẹ eha, 3 days. Nẹmwẹ. Okpia na ta na yi. Ikpẹdẹ eha. Ne imẹ kpa ye owa uwẹ rre. Nẹmwẹ. Yi. Wa vbe ghe mwẹ ghe mwẹ. Ukpẹdẹ, vbe a rhie, vbe a rẹn ni rhie. Te ke ni rẹn ni rhie. Aho, Osanobua ka gba mwẹ. Wa vbe ya rhie iyobọ ne uhunmwu. Ọtẹn mwẹ ye oyi, ọ gu mwẹ sẹ. Nẹmwẹ, inu I yi na. I wẹ ne I rhie yọ vbenian na wẹ, oghian mwẹ mẹ ti biẹ ẹghẹ ye mẹ. Irẹn wẹ emwi ọkpa rrọọ ne Osanobua ti ru. Irẹn ti ta na wẹ, isikhabẹ ẹtin wan, irẹn ghi gha wan. Sokpan ne a ye na ẹghẹ khian, u ghi ọmọmọ, iran te zọ ẹvbo ne u gualọ okhuo vbe rrie. Shut up your mouth. Shut up your mouth. I te tọghe mwẹ nẹ, I te ho ne u gualọ okhuo vbe rrie nẹ mwẹ. Eo, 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 wa vbe tie ọghọ mwẹ na. A i vbe wa mwẹ, a i vbe tama mwẹ ne I vbe tama okpia na wẹ ne ọ ya gualọ okhuo ne ọ khian mu ẹko na, vbene a ya vbe khuọ lọghọ mwa na. Abiọghọsẹ ni rre ẹvbo ima kpokpo mwẹ, kọkpa rrọọ ni la ne iran lele mwẹ la, ilegbe ọmọ rre ya lele mwẹ, erha gua dafo mwẹ, iye i vbe je egbe wọ mwẹ, vbene a ya vbe khu emwi na. Vbene a ya vbe khu emwi na, ẹgbẹ ne erha ẹgbẹ, ẹgbẹ ne obọ erha, ẹgbẹ ne obọ iye, wa sẹ vbe ẹre, wa gu mwẹ, wa gu mwẹ, wa gu mwẹ die owa ọdọ ya, wa la wo wo. Egbe ya gualọ mwẹ, egbe ya fẹfẹfẹ ya gualọ mwẹ. Vbe a rrie nana, vbe a rrie. Hiu! Egbe wọ mwẹ o. Wọ mwẹ, ọgba mwẹ ku, vbene a ya vbe gu emwi na, vbe wa mwẹ, unu mwẹ wẹ wẹ wẹ. Eo, I ghẹ vbe guan o. I ghẹ vbe guan o. I ghẹ vbe guan. Oja, hi, hi. Dọmwa ni a tubu. De eke ne a ke suẹn. Iran wa gba mwẹ ko. Iu. Ne ọ yan mwẹ ne ọ kpe tokpa ne ọ rre ọmọ mwẹ. Musi, ọghomwẹ. Erha mwẹ. Daddy. Ghe emwa o, orhiọn. Ghe emwa o, ekhọe la obọ. Irẹn ghi ru uwa be vbe ekhọe. Sokpan, kiekie ne I na rhirhi ru uwa be vbe ekhọe, ya bọ mwẹ, rhunmwuda ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ ọmọ mwẹ la wowo. Irẹn ghi ru uwa be vbe ekhọe. Sokpan ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ la wowo ya bọ mwẹ, egbe wọ mwẹ. Ne I te vbe a ye, vbene uwa khian vbe ya la ru ima rẹn, ẹ i gha ye. Sokpan imẹ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa ne u mwẹ mẹ, u ma ho ne u gha re. Imẹ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa ne u mwẹ mẹ, ne u wegbe ẹre nọ, egbe ne imẹ vbe mwẹ ne uwẹ. Erha mwẹ, ọdafẹn mwẹ la wowo. I te ta, I ma ghi ta. Kpaegbe. Kpaegbe tota. Kpaegbe. Wẹ sẹ. Ọvbokhan mwẹ ukhin. Ekerọkpa ẹrọ ne ima lẹ egbe rrie. Sokpan ọkpa nọ, u te ra do sẹ egbe uẹ. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne imẹ nuẹn, I ma rẹn emwi ne a ya mẹ te gie ẹre vbe agbọn na. Sokpan ọkpa nọ, u na te wa rre, u na te wa do yo isi, ye agbada, emwi hia fẹfẹ, u na te wa ya do sọlọ ẹe. Osa wẹ sẹ wẹ, ẹrere wẹ, ọ do da egbe do khama ruẹ wẹ, ọ ma de yọ vberriọ. I ya bọ ruẹ. Ihin, vbene uwẹ ru ẹre na ni, ẹko rhiẹnrhiẹn nẹ, ẹko rhiẹnrhiẹn nẹ ọvbokhan. I ya bọ ruẹ. I ya bọ ruẹ. I ya bọ ruẹ. I ya bọ ruẹ. I ya bọ. Kia la owa. Kia la owa. Na ya. Na wa miẹn ọna khin na wa. Ah, darling. Come. Oreda. Mu egbe nẹ. Mu egbe nẹ, ya do si gẹ nua ni a khian. Ne gha dede ni gha yan dele de nua re. Evba ne ọ do khọ wẹ dẹre. Evba ne ọ khọ wẹ dẹre. Kene ọ na gie wẹ re, ọ vbe gie mẹ re. Ọ ma, irẹn vbe ne iran le nu. A very special food that you will like. Vbene u ta na. Yo, irẹn vbe ne iran le. Wẹ, I wa vbe le that very special food nẹ. Mẹ rhie nẹ. Mẹ vbe do lọ ghi vbe. Mẹ vbe a gha vbe odọ ni. Awa wa te nene vbe, ko ya wa rre. Ẹ, mẹ vbe ye orhiọn mwẹ. Yes. Go vbe. Then na mọ ukpin customer ni gia ye otọ. A lele customer ọlọghọ, nọ wẹ irẹn ma na mu ukpin irẹn na ra kha ẹrọ. Ọsẹfa? Ọ yi mẹ wa ya rrie store. If not, Mọ ka, mi ni, mọ ka wa lọ ghi mẹ. Vbene na, Mọ ka lọ ghi mẹ. I will miss you, daddy. Ọma, Yorena. Ọma. Come. Wa, ẹ ko. Ẹ ko, ẹ. Ẹ ko, ẹ. Ya miss you well. Ẹ, mo miss you, wẹ ta na, mẹ miss you well. Ọma na, ya zẹ kpẹ o. Ọma, iwinna kherhe, iwinna kherhe, igho nọ kọnkọn o. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹ ko, ẹ ko, ẹ ko. Osanobua, wẹ sẹ okhuo nu. Mu rhie mẹ na. Emwi ya fẹfẹfẹ, oghọghọ wa rhie mẹ. Baba, wa do wẹ fo. Fo, Baba, oghọghọ na mẹ ke na wa sọke. Wa gele mẹ te wọ na mẹ. I gha kpọnmwẹ ruẹ egbe. Kiosẹ, ọ vbe viẹ. Mẹ a mobọ wa gbọn ẹre na. Mẹ a wa gbọn ẹre. Mẹ a wa gbọn ẹre, Osanobua. A wa do ladian mẹ na. Kiosẹ. Ugbẹn ni ke nọ wẹ wẹ, vbe ọ sunu, vbe ọ sunu da wẹ, ọ ma gu wẹ na tama mwẹ. Eh? Okay. Ọ ma ya tama wẹ, ya tama wẹ. Ya wa vbiẹ vbe owa. Emọdo wa mu mwẹ ya gha. Iye o, Osanobua. Iye Osa. Uki ne ọ wa sunu da wẹ keghe ni a do ma vbe sẹtin tama mwẹ. Mudia o, unu gbọ na emwi sunu da wẹ na. Ọ gberra ẹgbẹ ẹse. Hey, Osanobua. Vbe kogo, wa gie vbe ọmwa. Vbe kogo, e ti fe koko ma wẹ bọ, e gie vbe ọmwa, la wo, wẹ tama ọmwa ọkpa. La wo, wẹ ọse mwẹ, wẹ ọse ma ki la, wẹ tama ọmwa. Ọse, ọse, ye tama ọmwa ọkpa. Osanobua, wa ni dan wa nọ. Ọse, ọse. E ye tama ọmwa ọkpa. Osanobua, ikha na veveve. Ọse, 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 ọse. Emwi ne ọ wẹ irẹn go through ne khin. Iye. Emwi ne ọ wegbe na hin na. Ẹ ne kherhe. I wẹ emwi irẹn tama mẹ gbe wẹ mẹ. This is serious. Na wa o. Sokpan madam, la wo wẹ tama ọmwa rhọkpa. Eh? Ọ wẹ ne irẹn tama ọmwa, wẹ ma wẹ sikẹ egbe gbe, ọ sẹ ọ na tama mwẹ. La wo wẹ. Ẹmwata gele nọ, ẹ ti khian tama ọmwa, ọ ya vbe tama ọmwa. I tama ọmwa rhọkpa ya ru vbene u khare, but sokpan ne ọ na wẹ ne a tama ọmwa, a ma na tama ọmwa. Vbe a ya ti solve problem na ya? Ẹ gho ghe sha. Ọ na vbe gbe emwi ne ọmwa vbe mu ye, vbe ya wẹ secret. You understand? Sokpan ekhian ma nian, mẹ vbe do tama uwẹ, u vbe ya tama ọmwa vbe yan, ọ vbe rhiọn nian. Ẹko khian rhiọn nian. Emwi ne u khare, ekhian tama ọmwa rhọkpa. Na wẹ ne I vbe gu ẹn wẹ, ghe ya, ghe ya, ọ ghe ya viẹ, emwi ne ọ go through ni khin. Ọna ma sẹ ne ọmwa ya viẹ ha. Ọ sẹ. Mẹ vbe miẹn egbe vbe yan na dẹ. Vbene ọ wa mu sisẹ ni, ere na ya wa sunu da ẹre. Eh? Ẹ ma na. I just pray God should help her. Amen. Iye. Ha. Wa to me. Ani kherhe o. Iye kha mama. Iye ya gualọ solution yọ. Okay. Gualọ solution yọ. Mama, wẹ sẹ. Ni mi rọ. Ẹmwẹ. Emwi ne ọ rre na, I hẹ te fi ọna ye eko ne ima tama uwẹ. Okay. Ọmọ ghe gẹ mwẹ vbe store. Ọmọ. Wẹ wẹ. Emwi rhọkpa wẹ, ọ gu mwẹ a dee vbe agbọn na wẹ, emwi ne I khian gu mwẹ gu. Ẹ na wẹ vbe ọnian hẹ, ọ na do a gu mwẹ guan wẹ ghẹ, ẹmwẹ ne uki la gberra mwẹ owa. Ọ wẹ uki asansan, okpia do a lele ẹre emwi ọdọ ọnrẹn. Asansan. Ohan ma gie ne okpia rre evba van abi? Emwa, ọ wẹ ne a kha na na yẹn ma rẹn ne okpia vbe aro. Ghe mwẹ ghe wẹ okpia gu ẹre emwi ọdọ ọmwa mwẹ, ọ ma rẹn. Ọ wẹ ma rẹn, okpia do a lele ẹre emwi ọdọ ọmwa mwẹ. Ọ wa rre, wa sọn ni, ọ wa mu irẹn ya gha. Imina. Ọ ye vbe imina. Ẹhẹ, ọkpọ na imina, vbe okpia do a mu irẹn ya gha. Ẹhẹ, ọ ye vbe imina. Ẹ vbe imina. Ẹ ma. Ẹdẹ emwi ne ọ ma ye ye. Ẹ o. Ẹ ma, ọna egbe vbene ne ọ rhie bad luck ne ọmwa. Ọ si ọmwa ghi iyeke. Ọ yọ ọmwa ikhian ne ọ ka re ne ọ khua do kherhe. Ẹ ma. Egbe khian na ẹdẹ ma ye ye. Emwi ne ọ sunu. Wẹ a sister khuẹ. Ne ẹmwẹ mẹ. Iyo ni miẹn. Sokpan, ọmọ gha tama mwẹ wẹ, ọ wẹ ne irẹn tama ọmwa rhọkpa. Ne imẹ ne do tama uwẹ na, na do tie ẹre, khian emwi ne ọ do a do gha mu ru ma rẹn. I ma yayi vbe tie ẹre mẹ. Ma, khama iyo ni miẹn. Ẹgbẹe vberriọ ni ẹ ma. Ẹkẹ ne I miẹn na nọ ta. Enọ ya Vbene ọ ya sunu wẹ. Ah, okpia wa do, okpia ke do mu ọmwa do hin asọn. Ẹ o, ẹ vbe ba vbe bẹghe aro. Ọ wẹ irẹn bẹghe. Ọ wẹ na kha na, ọ wa wẹ. Rhunmwuda ọ gha rre vbe ovbiẹ, a wẹ ya ye kpokpokpokpo, wa viẹ, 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 ma rre store. Ẹ i gha tama uki, mu aro ye emwi ne u ru, ọ ye ne ọmọ ne ọ do aro iro. Emwi na ni, ọrriọ. Ẹ, ọrriọ ẹre egbe. Sokpan mẹ ghi ne u khian ya sa ladian. Imẹ vbe kpọnmwẹ Osanobua vbe ọmọ vbe do gu mwẹ guan ba. I na wẹ ne I gu mwẹ. Ọ ma vbene I wa ta gbẹn rriọ aro. Nẹ ẹmwẹ mẹ, akhuẹ wa sister. Nẹ ẹmwẹ mẹ. Ma mẹ ke na miẹn. Ẹ ma ye. Iye mẹ nu kha e. Ẹ o, Lare. Wẹ wa ru wẹ ti, wo ni ya rhan na, kẹdẹ rre ya te. U ma vbe miẹn orhunmwu ọkpa ne u vbe gu guan. Erriọ uwẹ mwẹ gbe odian. Erriọ a na miẹn wẹ nene ọmwa wa wu ye owa. A vbe emwi ne ọ wẹ. Ọni ọ wa wi vberriọ ni, emwi ne ọ gbe ẹ gia rẹn. A vbe miẹn orhunmwu ọkpa. A eva vbe idunmwu ye, u vbe khama ghe, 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 emwi ne ọ sunu. A rẹn de emwi, u wa khui, ọ na wa khui ẹre ye ẹko. Wẹ vberriọ ẹ ma na. Epa, ọ ma gha rẹn mwẹ. I gha ghẹ wẹ, I ya do te egbe emwi iran na ladian. I miẹn ne ọ khian ya mwẹ yi. Ọ zẹ ne ima na ta. Ẹmwẹ mwẹ. Ẹ o, ọnii nọ nian wẹ, ọ ye sunu a? Brother, ẹ ni kherhe. Jesus. Ẹghẹ ya ya sunu. Eba yẹn tua sẹ. Ẹ ma ta. Uwẹ. Enu wa ye de amu ne kherhe. Afianma afian mwẹ. Ew. De imiẹn mwẹ. A vbe miẹn egbe vbenian na, na miẹn. Si orhiọn oko. Uwẹ mwẹ I tama wẹ. Irẹn emwi ne iran ru. Ovẹn a gualọ idagbo. Ma, si orhiọn oko. Wẹ sẹ, brother. Ebo mwẹ o, ebo mwẹ. Enu hin vbe a viọ eba. Enu hin a viọ eba wa ko si orhiọn oko. Ẹ viọ. Ne a ko gualọ emwi ne a ru yọ. Emwi ọkpa rrọọ ne I mwẹ solution. Oh, God. Uwa mu oguẹ, uwa lọlọ ẹre. Ikhuo ma kpao. Iye. So, Eruki, ọ ya mu ivbi ẹwẹ wẹ. Iyagbọn. Ẹ i kha ne ọ ma na ku mẹ. Ọta erriẹn, erriẹn, erriẹn. Osanobua, erriọ agbọn ye. Ogun wa gberra ni. Erha erriọ agbọn nọ mẹ, ukpo ne ọ werriegbe rrie agbọn, da werriegbe rre. Erha erriọ agbọn esi. Eo, ọ wa mu ovbi ọkhan, ọ wa mu ẹdagbọn rria. Vbene ovbi ọkhan ni mose sẹ. Ah, I te vbe ghia. I te ghia. Ya wa mu erha ni, ya wa kalọ, wa kalọ, I kalọ, I kalọ. Agbọnsa wẹ iran wẹ ọrọghọ ọdiọn wẹ, mẹ wa bu ẹre evba nian. Ọdiọn wẹ te tọkpa, mẹ kalọ irẹn sinu gba nọ khin nẹ. Ọdiọn wẹ ma na vbe guan sẹ, I vbe kan ọdiọn wẹ ba ẹre. Iran ọkpọ ne iran gbe kan vbe ẹvbo na. Wẹ ne ovbi ọkhan ni wa mu sẹ. Ah, erha wa ya rrie ọmiọnmiọn ni, ọmiọnmiọn. Ew! Ọma, mẹ wa bu iran rrie evba, I ma ya gbele kua. Iye, bu iran. Ọghomwẹ. Ọghomwẹ. Nene. Wa wo do. Unu ko kere ni mu evba ẹre. Wa le evba. Ewu. Vbene uwẹ wa ye na, u le evba. Vbọzẹ ne I na te? Ewu. Evba ni, mẹ a wa do tobọ. E meeting ni te rrie. Egijo. Ẹ o, nene. Iko ne uwẹ rrie, ẹ na wa ma ta ye otọ, kpẹ ne uwa ta ye otọ. U mẹ lẹ. Sikọ a. Evba na, mọ lẹ. Vbene uwẹ wa ye na, lare, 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 lare. Lare, do fi na la kua. Tobọ mwẹ lare. Miẹn u ya ẹwẹ. Ya ẹwẹ, ya ẹwẹ. Ya ẹwẹ ne u gu mwẹ lẹ. Ya lẹ. Okpia, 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 okpia. Okpia ne ọ yi na rhie ne okhuo. Okpia ne ọ rẹn ẹghẹ ne okhuo ya yin ọdafẹn ẹre, ọ khin mwẹ ọdafẹn ẹre, ọ wẹ ẹse kakabọ. Okpia vbe uwẹ ne a gha rrọọ ne ọ sẹ nẹ ọre ra, I ma yayi igho ya gha rrie ikhuo. Wẹ ẹse, ne u ya ẹtin mwẹ bi ziengbe, u na gele ziengbe, u na ziengbe lele mwẹ. U do ya make sure wẹ ọmọ na do gha rrọọ, wẹ ẹse nẹ, wẹ ẹse. Wẹ ẹse ọvbokhan mwẹ. Imẹ a vbe la sẹ ẹfe na vbe kpọnmwẹ uwẹ. Rhunmwuda, u rhie ọmọ ta yi. Ibude ya ni rhie nuẹn, u rhie. Zẹ vbe a wẹ mwẹ egbe kankankan ne imẹ nuẹn. Ọ ya mwẹ rhie ibude ni nuẹn. Ibude ne u na gele rhie, ọmọ nian, ọmọ rre. U yọ na rẹn wẹ, a ye vbene egbe ya tọlọ, ya tọlọ. Ighọghọ nuẹn ọvbokhan, ighọghọ ni gbe. Ma bẹghe ọmọ na nẹ, ighẹ ọ la ẹko nẹ, obi ma gha muẹn. Ọmọ na, amẹvẹ ya fẹfẹfẹ ne ima viẹ kẹrẹrẹ gha dee, kukpo kukpo gha dee. Ọmọ na, ọ rre, ọ do khin ima amẹvẹ. Wẹ mwẹ ta na, uwẹ si, ọma, wẹ a rrie ugha. Ne imẹ zabọ gu ẹre lera ẹre na. Uwẹ mwẹ ta na. Avbe emwi ne uwa viọ rre, u viọ ẹre, ẹne u vbe a tu rre vbe iviọ ẹre. Ne I ya viọ rre. Ne I ya viọ rre na mwẹ. Wẹ sẹ na mwẹ. Baba yọ, iran ma mẹ ti, iran ma mẹ ti zin gbe. Wẹ ne iran, iran. Na mwẹ. Na mwẹ. Omẹ. Wẹ sẹ. Akhian, akhian, ẹmwẹ mwẹ ye ruẹ. Sa wẹ sẹ. Ovbi ẹre nẹ a? Omẹ.